Dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Yawqnav luf-anr bae dawqcawq puq ma lawr. Nymrcif khawfni laqkhaq caer mya. Yawqnav luf nav yamawr joer-eu aergar aertaq-euq lof-aer aer ma. Aer-awq ni mirnan huqnan cif-anr nae danqbae nga lawr, bae beu yaerbof dzaeq deuq laf-anr laf-anr-aer, heulof ghaq biflar lawr nar, dzawrluf-eu aryamq jawrluf mae nar, aqyawf ha heulof janlar heu lawr. Aqda saqlaq lor-euq การบ้าน khawf ngeur laer nar, คาบต่อคาบ laer sawf lof-aer khawfni tov lof khawf durler-a lawr nar, teumirnae aqyawf ha aqjeq laer aer maqsiq, aqyawf ha ghovshaw mae, aqjeq ardzanq laer aer kur maqsiq, aqyawf ha dzaw mae lawr nar, aqyawf ha nae nuir nae dzaw nmr maqngeur. Aqni PowerPoint khawfni bi janr dzaw, miqsanr paeq ba aer ma heugar nae dzaw jir-awr nae guiqlanq pyeuf-ir gar khawfni noeqtmq lafkhoer khawf ngeur ma nar, nymq-mr minav nae heulof janr dzaw nar ตื่นเต้น mya laer aer mya nar, yawjuq juq jir tiqjawr maqbyov-ir nya lawr. Teu taq aer siq ngamaf nymq-mr kawvni armyav khof byanr-aq, รายการ heu 2019 nae danqbae-a de, ตอนโควิด jav ngae lawr, ตอนที่ uqduq tanqnymr maqle nya, teumirnae ไลฟ์สด ไลฟ์สด laer ya hawr jeq mae lawr. Heugar nae danqbae-euq gar nae มันก็มาเรื่อยๆ nar, ก็ต้องบอกว่า tiq ghaq tir maqjawr ni lar-anr sawq ngeur nar, ทำตัวไม่ถูก lof-aer dawr tiqjeq ghae mya nar, khawfni aer ma tiqpawf nav taer lar-anr deuq ngar jaeq par ghae dzaeq nga lawr. แต่ต่อไป nar เรื่อยๆ laer ya lar-anr nga lawr lawr nar, teumirnae nymrcif nar ngaq gharduq jawr-eu, nganyaf nganyaf nga lawr, nganyaf gharduq jawrluf-eu nar, nawq tsawrmyanr jeq laer kur laer tiqpov paq-aer naeq siq. Dawqcawq puq ma, ngaq tsawrmyanr nar Burlaq laer kur ma, ardzaeq taq nar khawf kar laq. Ngar tiqnan kuf yaerdawq khawqnymr dzawr nae yaerbof bi sawq jawrluf ma. Nawq นามสกุล teu nar คล้องจอง gar nya-awr, Burlaq kar laq. Awqshoe ba นามสกุล aer jawrle jawrlaf-eu jawr mir-anr bae nae, aqnyir aqjur-euq นามสกุล lawr, aqmawr laer dawv-awr nae nga. Jirciv jawrlaf ngae yaerbof dzaeq-aq tiq ghaq jawrle-euq jawrlar tir. Aqjeq laer par laf siq aqyawf tsawrmyanr, aqnyir yasiq arcuiv ngaeqkeuv mawf lawr, aqyawf-euq tsawrmyanr นามสกุล nar aqmawr laer-a nar, aqnyir jur-euq nar, naqjawr laer khoer la, maqngar laeqpuv laer bi bof aqyawf, laeqpuv laer bi bof mirnae, kawrlar, aqyawf bae tiqpov maqpar narhaq pov maqlawr ngar jir-eu อย่างมั่นใจ laer, aqjur aqmawr laer bof dzae nae taq, รายการจบ nae haw ngae, tsawrmyanr รายการจบ nae haw-aer ngae, เจ้าหน้าที่ daef lar mae, aqjur aqmawr laer Hawjeq ghawqni bofdav laf taq นามสกุล mya laer ngar nawr-a laer maqsiq-eu, ngaq nae lavbanq mir nga yaqnyir deuq de. Nar nawq-eu tsawrmyanr, dawqcawq puq ma, ngaq tsawrmyanr nar ghawqni Deqliq laer kur ma. Ardzaeq arshar nar khawfni joe bya. Ngar ghawqni dawq khawqnymr bae jawr nae yaerbof smr khof tiqkov bae jawrluf ma. Dawrjir keuv-a sawq. Nymr hawr oeq gar dur nga. Nawr oeq baebae ngae, noeq ngae nawr aqcawq ter oe-a-awq. Aqcawq ter oe nae jawr mae. Nawr pi sawq-anr pi sawq, nawr pi sawq-anr aqcawq ter oe nae jawr, or, aqyawf lawr maquir ni jawr nar, maqngaeq cawq ler peuq law nya lawr. Aerkhawfni, iqnan keuv-a ngae aqyawf durma navlaf lawr yawqjawr nav uir caw mae. Aerkhawfni taqbi duf lar lawq. Aqnawr aerdawq maqgaq ler nga laer nar nawr sharnoeq taq-awq aqdui-awr. Laqkhaq caer mya nar, yawqnav yawnya mae. Ya aer ngeur nar ngamaf lur bae nae nar มันไม่มีแบบนี้ laer aer nga lawr. Heulof janrjawr maqjav nar, heulof janrjawr maqjav mir-aer ngamaf lur nar heulof janr nya เว้นแต่ว่า ngar beu heugar jawr mir nga lawr. Nar iqmaqlir ha-aer ardov daeq lar ha lawr. สามีของคุณปรารถนานะคะ Ngamaf nar yawf tiq lur nga lawr. Nar aqyawf nar yaerbof ngaq ha lur maqjawr-anr ngaq ha heu smr ghaq nar ABS oeq jawr le nar, aqyawf nar, nawr aqjeq janr la yaerdawq khawqnymr yawtir ngae nae jawrle aqjeq janr. Ngar mawqnmq nae jawrle-a lawq. Yaqnyir deuq nar mawqnmq nae jawrle-awr nae gar mawqnmq jawr ngae, ngaq ha, heujeq mawsiq davler ngae ABS ha ya jawr-aq nar gar teumirnae aqkaq sanqbof khawf arcuiv gui nya laer nar yaerdawq khawqnymr bae nae gar mrcawq pyeuflar-awr nae khawfni-euq ngaq ha aqda lor ha nae khawfni ya jawr mirnae khawf, ngaq-euq nymr aqkaq sanqbof gui nya lar ma-a lawq nar, aqgar jawrle ngae khawfni-euq ghawqmya jeq ya mr nya sar mae. Aqkaq sanqbof jawr taef maqngeur lawr. Teumirnae heugar mirceuq nmr laer pyeuf-eu deuq taef ya jawrle taef-a lawq nar, ABS nar khawfni-euq aqsur aqkhawf jawrle nya mae-a lawq. Yaqguq maqaer, aqnymr pov-aer marjaeq, heukhof heukhof marjaeq yaqguq taef maqngeur, arcuiv arkhof khawf lar deuq khawf jawrle taq nae jawr mae-a lawq. Armaer khof byan laer ardov heu deuq arkhof myaq dzae tiq nuikhof jawr deuq. Ardov huiq mae-awr. Nymq-mr keuvni mae pyawq maqdawq doe caer nya nar tsawrmyanr jir tiq ghaq maqnoeq taq nya-a siq-a lawr. Lawqjoeq tiq ghaq noeq taq nya lar-euq aqyawf maqpar jawr mae. Maqpar jawr mae. Aerkhawfni, Aer ma, yawawq laer aer ngae ngaq ha jir yaerdawq khawqnymr yawtir nae jawr-euq aer nga lawr nar, nymr aer jawr mawrdov tir nyeuf ni-awr ngar-awq maqbeu gar-iq ya. Nawr armyav khof byan-a teu aer mae nymr. 16 khof nymr, แสดงว่า 15 khof nae jawrle nga-awr ngar ngaq lof-aer ngae jawrle nga tir tiv nawr armyav khof ม.1 laer. ม.1 ni 12 13 ba. 13. Nawr nawr. Nymr la. Jawrle ngae lawr. Jawrle ngae nar 21. แสดงว่า arcuiv huiqlar nae jawrle-euq mya. Nar teumirnae arcuiv yawdaef daef jir yadaef haw nga lawr nar. Ngar aer lef nar yawdaef jir maqya daef haw-a laer aernar ghawq arjeq dzeur nga lawr. Aermawf geuf nar beu jeq nga. Yawqha taef caw nya lar paq-aer heugar keuvni maqkeuv minav te jawrle lawr. Khoerngae nar, 15 khof nar maqhageuf-a siq lawr. Arjeq zaq mirnae khoerngae-or, arkhof yawmyaq yawmyaq taef jawr nga. Nar tiqhaq lur oeka oeka-aer yawtir yawtir oeka nga nymr nar, 15 khof ni jawr nga nar. Teumirnae ทำลายสถิติ หลายปี jawrlaf-euq nar nymr nar teumyav khof deuq yawmyaq nga nar. Aermawf geuf nar beu yaerbof jawrle nya mae aermawf geuf ma-awr nar ngamaf nar byaer siq deuq nga aqyawf nar, eqbyaer har laer kur deuq aer nga lawr heugar jawr nae ม.อะไร ขึ้นไป nar nar ม. Khoerngae ba ngaq ha jawr ngae nar ม.4 ขึ้นไป laer aerkhawf ni-eu aqnymr nar ม.3 ขึ้นไป laer nga. Aerkhawf ni-eu yawqjawr navluf laer yajawr maqngeur-a arlawq. Heujeq tiqkhof aryamq lafkhoer siqpov yajawr taef mae arlawq. Siqpov, tiqsiq tiqpov laer yajawr nga lawr, ปิดเทอม khawf jav laer ghae mirnae, teulof-aer yajawr taef mae. แต่ว่าก็ yaq heudeuq jawrdeuq khawfni yaerbof dzawluf mae laer aermawf geuf ma lawr. Nan-anr nae turlar ngeur shaw-anr nar, Miqyaer aqlaf lafkhoer jawr taef mae. Turlar shaw-anr nar, guiqlanq yashar khawf jav khawf guiqlanq shar, khoerjanr khawf guiqlanq shar, yawqjawr navluf car-awr jaceuq jav lawr. Yaerdawq khawqnymr lof-aer car-awr jaceuq-eu myaq-eu maqmawr haw-aq siq nga jir ni-euq. Ghaenya lawr nawr hawq dzaq-aer ngae jir car car jaceuq jaceuq-awr jawr paq laer, heubeu aernuir nga lof dur nga lawr. Aerkhawfni ghawqmya ghaq aer-a tirbae, yaerdawq khawqnymr lafkhoer baenae lawr, คือ car-awr jaceuq teu jav-eu mirnae lawr, aqmyanluf jawrduq-eu car-awr har oe-anr duq lawr, มันรู้สึกต่างจากข้างนอกที่อยู่รั้วนี้เลยอะ รั้ว nar jeq laer laer yarkmr ใช่ไหม yarkmr heugar nae ciq-anr lafsawq nar beugar nya laer siqlar nga. คนที่แบบ maqoe haw-eu deuq khawfni lawr nar khoer aqjeq mirnae nga nar, คือ Miqyaer jawr mae laer siqlar mirnae nar, dzeurlaf ngae แม่ Nancy เนาะ ที่พูดถึงว่า yaerdawq khawqnymr bae car-awr jaceuq teu jav-eu laer teu dzerdzaq-anr baenae aer ma. อย่างน้อยแค่นักศึกษา มีอยู่สามเวลาที่เขานมัสการอยู่ตลอดอะ ทั้งวันหนึ่งอะ อย่างน้อย อย่างน้อย laer nga teu nar, เจ้าหน้าที่ deuq taef yaer le nae, yaq deuq taef yaer ir nae นมัสการ, อันนี้เยอะแยะมากมาย Miqyaer guiqlanq bif mae laer aermawf geuf le-awr yaerdawq khawqnymr baenae nar laqkhaq caer nya nymq-mr aqyawf ha lof-aer janrjawr khawf ghawqmya pov guvlar paq-aer ghae mya laer aer mae. Aerkhawfni nymq-aq ปี 2 keuvlar ปี 3 keuvlar sawq mir-aer เริ่มละ เริ่มชินแล้วนะคะ เริ่มเก่งแล้ว irdov nar, hawr ngae ba lof-aer ngaq ha taef sanqbof laer taef bof nae maeq-ir mqpar ngeur nymq-aq paw paw-aer janrdzae-awr nae maeq-ir bu lawr lafnyir paw-ir khawf aqnyir deuq-anr maeq-ir khawf nymr janrluf ma. Paw-aer yaq deuq taef mirnae laer laf. แต่ว่า nawr nar barbar kur-ir luf beu-awr, barbar kur-ir luf ก็ อันนี้นะ ถ้า irdov ngae lor janr nar แต่ว่าอุปกรณ์ที่ heukawr deuq-anr dov-aer อย่าง gawr maqjav nar aqdui ha tiq aqmiq khawf gardanr maqcoer luf dur nga teu-awr maqpan nya-eu mirnae แต่ว่าฝึกฝีมือไว้นะคะ โอเค mae, nymq-mr heu aryamq tiq yamq bif nae aqter ทักทาย ma nar. Narhaq ma, narhaq luf ma de laer mawf keuv nga lawr. Lafma daeqlaf nga guiqlanq huiqma daeq lawr nawmaf cantae cantae hawlaf mirnae. Nar, อาจารย์ saqlaq lawr sar de aer lawr jeq nga nae สวัสดีครับ อาจารย์ทุกคน สดใสมากครับ พระเจ้าเสริมกำลังทุกคนนะคะ jeq lawr. อันนี้ก็เป็น saqlaq ของบ้านเรานะคะ พี่เอ็มนะ ขอบคุณมากค่ะ Ngar nar พี่เอ็ม laer heulof-aer kurjawq taq ghae mya lawr เพราะว่าร่วมงานเกี่ยวกับค่ายอนุชนอะไรเงี้ย ก็พยายามเรียกให้เป็นแบบไม่รู้สึกห่างเหินเกินไปนะคะ แต่ว่าเป็นคนหนึ่งที่วัยรุ่นชอบอยู่นะ โอเค mae, คืนนี้ danqbae ma mae, arlawr danqbae-eu กดไลค์ กดแชร์ teulof khawfni janrnaeq laf-awr lawr nganyaf jir maqya กดไลค์ nawr กดแชร์ dzeur-eu laf, nawr กดแชร์ dzeur-eu. โอเค Danqbae ma mr nar เริ่มแบบงงๆ นะคะ โอเค aqgeu aqter danqbae-aer lar nawnyaf, nawr danqbae-eu jawrduq par ma-aer maeq aqdir nya, maqpar par ma-aer-awr, heulof-aer cawv-ir cawv-ir nar, cawv-ir cawv-aer khawfni guiqlanq tersar nae danqbae mawf mya. Nar ngar nmr maq กดแชร์ dan siq nawmaf hawhaw jawr ngae ก็พิมพ์มา nar aqgeu deuq-anr baenae aqnyir nyaf-anr baenae ghaq bif mawf nya laer maqsiq-aer lawr, bofdav laf-awr nae nar ghaq jov bif mawf nya, Miqyaer guiqlanq-anr jeq jaceuq mawf nya meuq nar nawr sarkir kamq jeq bofdav laf mawf nar khawf bofdav laf nya taef-a. Guiqlanq sharcaw-eu jeq khawfni bofdav laf nya taef-a. Kharnmr arsaq saq-aer ngae khawfni, nymr nae aqyawfnyaf maqaer nae taq, aqyawfnyaf nae-eu guiqlanq bi sharcaw naeq ma arlawr nar teumirnae bofdav laf nya taef-a de arlawr. Aqjeq laer uir khoeq khoeq luf gaq teu. Ok ma-iq, ngar guiqlanq shar nae danqbae ma ma-iq arlawr, tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq-anr taf guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer nawr-aq zawr muiq-eu Miqyaer pyeuf mae. Nawr taef muiq-awr nawr taef huiq-awr nawr taef jaceuq geur mae. Nar teumirnae nawq-anr jaceuq nawq-anr ciqpoeq ciqgor ma. Miqyaer nymrcif ngaq ha laqkhaq caer nya heu-anr sharnoeq haw ma. Aryamq lafkhoer nymrcif haeq gar ngaq ha ghanrcae jawrluf-eu nyir burlar nyir deqliq aqyawfnyaf jawrluf-eu aryamq khawf ngeur taef-a. Aerkhawfni Miqyaer haeq heu maer ngaq ha-anr bae nawr laeqhmq luf-eu teumirnae Miqyaer nawq nae kur-awr nae tserdov taq-euq deuq gharduq-aq nawr zmq-eu laer laeqhmq luf-eu mae. Haeq gar nymrcif heu mrjawr jawr-eu lafkhoer khawf ngeur. Aerkhawfni ngaq ha-anr bae maeqnaeq laf-eu jeq nawr ngaq ha-anr aqjeq aernaeq mawf-eu nya nymrcif. Ngaq ha nymrcif heu yurlaf-awr nae tiqkawv lof-aer ya sharnoeq lar ngae tiqjawr nawr ngaq ha-anr bae nuinoeq nuidur bifnaeq laf, yasiq tsawrganr bifnaeq laf-awr nae sheuqghae naeqlaf-eu ghaq nawr pyeuf mae. Teumirnae gaqya lar-anr aqyuif aqnyir yawqha navluf khoertav khawfni Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq bif ma. Yawqha nav khoertav nawq guiqlanq yawdzanr za-awr nymrcif ngaq ha nawq nae aer-eu dawq-anr bae nae ngaq ha narhaq nya-awr gaqnya ni khawfni ngaq ha guiqlanq saflar paw naqbawr khawf nawr pannaeq laf lawr. Maqbi gaqlar ni daeqtsoeq taq-eu maqmuiq-eu saflar dawqtawvluf-anr Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taeqdzaeq jir ma nar, ngaq ha ghanrcae nawr jawrle lawq. Danqbae ghanrcae arsaq keuvni nawr jawr par sheuq naeq aqsiq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Mar-iq ardanq bae ghaq-anr bae nae aryamq bifnaeq ma arlawr. Aerkhawfni ngar aqyawf nymq-mr aqjeq aqjox-aer danqbae lar le garkawv aqjeq-a laer aerluf kaq mae. Ngar pawq-eu pawq-aer khawfni panqdav naeq ma arlawr. Nawr danqbae nya taef de แนะนำตัวใหม่ก็ได้ หรือพูดอะไรก่อนก็ได้ aqjeq arjanq-a pardmq geudmq nae-a อะไรอย่างงี้ก็ได้ ลองดูนะคะ Dawqshawq puq ma de, ngaq shawrmaer nar khawfni daeqliq laer ma. Aqjeq arshar nar khawfni dzoeqbyaq ma arlawr. Iqnan ngar yaerbof yaerdawq yur-awr nae maeqlar heu khawfni tiqjir ja nae aer le nar, aqda lor-eu kavbav laer khawfni ya aer nga lawr. Arnar tiqjir ja laer aer nar khawfni maeqlar nae aerlar navmaqtser tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar-awr haeqgar narhaq lof-aer nga laer, ngaq nae siqnya lof-aer nawqha khawfni bisiqnya mawf tiqjeq pyeuf ma lawr. Mirnae pardmq nar khawfni Kalizaq jan jeq pardmq nae mae lawr. Kalizaq jan jeq pardmq nae dzawdeuv tif lafkhoer bae nae arjanq tserjanq jav gar arjanq ngaq yataq jeq pyeuf ma lawr. Dzawdeuv tif-eu garkawv mqjan nar khawfni yaerbof Jarlif laer mae. Yaerbof Jarlif laer gar nae arjanq ngaq nar, arjanq ngaq-euq uqdzan nar khawfni yaerbof Jarlif Miqyaer-euq sanqbof nga laer siqlar-eu mae laer mae. Nae ก็ลองดู โอ้ ขอโทษ ขอโทษนะคะ ขอโทษ ขออภัยนะคะ โอเค Nar, arjanq ngaq heu yaerbof Jarlif, yaerbof Jarlif heu Miqyaer-euq sanqbof nga laer siqlar-eu mae laer ngae tiqjawr, aqgeu deuq aqgeu deuq haw nae siqlar nga laer nar, nyiq dzerdzaq-anr bae haw nya. Ardanq bae dzerdzaq-anr bae ngar nar khawfni bof zirgaq zirgaq haw nae khawfni siqlar jeq pyeuf-a. Nyiq hmq tiq hmq nar khawfni, nyiq hmq tiq nar khawfni nar yaerbof Jarlif-euq lafkhoer bae nae haw nae khawfni siqlar jeq pyeuf nga nyir dawq. Mirnae bof zirgaq zirgaq haw ngae siqlar-eu mae laer aer ngae tiqjawr, bof zirgaq zirgaq haw ngae aqgeu jeq lof nae siqlar nga laer-a nar, yaerbof Jarlif bof tsawrhaq teu tiq ghaq tirghaq maqdur ler nga. Hawr nae bof aryamq khawfni tiq ghaq tirghaq maqdur ler nga nyir dawq. Aerkhawfni aqyawf ha bof heu yawqghaq navluf tiqkawv taef-aer taf-awr nae tiqkawv taef-aer pyeuflar-eu jeq gar boftaq-eu jeq pyeuf nga. Hawr nae yawqghaq navluf nar haeqgar boftaq-euq arghaq heudeuq nar khawfni, yawqghaq navluf Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr, Miqyaer bae nae yawzeu baw-awr nae Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr nae yaerdawq nar sardawq ghoe-eu deuq pyeuf nga. Mirnae aqyawf ha teu aqyawfmaf nar pyeuflar-eu garkawv nae, pyeuflar-eu garkawv bae nae myavnae nae mawr nae, myavnae nae mawrtaq tsawrhaq deuq pyeuf nga. Khoermirnae aqyawf ha nae myavnae nae yamawr-euq lof-aer durni, aqyawf ha nar myavnae nae mawr-eu lof-aer durni yawqjeq navluf lafkhoer aqyawf ha heu Miqyaer nae aertaq gar, Miqyaer nae aerlaf gar narhaq nae bofdov taq-eu tiqjeq pyeuf nga. Harnar, Miqyaer nae binoeq dov lof-aer aqyawf ha boftaq jeq pyeuf mirnae, bof arghaq tsawrhaq arghaq yahaw ngae tiqjawr, 40 ghaq aerghaq ni boftaq nga. Aqgar 40 ghaq heu nar khawfni, aqyawf ha tiq ghaq tirghaq heukawv lof-aer tiqkawv lof-aer jawr nae boftaq-euq jir maqngeur nga. Hawr nae aryamq parya haw-euq ngeur lawr nar, ardanqbae nae arsaq saq keuv ya haw le-awr aryamq ya sawr nga laer nar, 1000 taf khof yarkhof aerghaqni boftaq jeq pyeuf nga. Nar heu aqyawf ha heu bof aerghaq maqdur ler lof-aer bof aryamq khawf maqdur ler-a. Tiq ghaq tiqgar jawr bof-awr tiq ghaq tirghaq khawf maqsiq nya. Aerkhawfni aqyawf ha heumyav khof aerghaq yur-awr heumyav ghaq arghaq-anr nae yur-awr nae boftaq khawfni, garkawv heu tiqkawv taef-aer tsaqni bofdov taq jeq pyeuf nga. Aqgar hawr nae khawfni bof zirgar zirgar gar hawr nae khawfni, yaerbof Jarlif heu nar Miqyaer-euq sanqbof nga laer siqlar-eu tiqjeq pyeuf nga. Hawr nae Jarlif lafkhoer bae nae, yaerbof Jarlif lafkhoer hawngae siqlar-eu laer aer ngae tiqjawr, aqjox lof hawr nae siqlar nga laer nar, yaerbof Jarlif lafkhoer Miqyaer aer-eu laer aer nae, aqcawq ha yaqshaw ganr deuq nae povsher taq laer khawfni aernya nga. Yaerbof Jarlif heugar 60 khof pur jav gar bae aertaq gar, Miqyaer aer-eu laer aer nae 3800 pov aerghaqni aerkeuv taq gar khawfni yamawr nga. Haeqgar nae hawr nae khawfni, yaerbof Jarlif heu Miqyaer-euq sanqbof nga laer khawfni aqdui ha-anr bisiq nya lar tiqjeq pyeuf nga. Hawr nae Jarlif lafkhoer heu nar, paraer taq ngeur lawr nar Jarlif heu byan-awr nae baoq huiq mae laer khawfni paraer keuv taq jeq pyeuf nga siq. Mirnae heunav miqsher aqjox lof-aer aertaq nga, aqsur aqsur-aq nae aertaq nga laer aqdui ha ngar smr kawv aerdov laf taq-iq nyir deuq gar nae, ardanqbae kawv bae nae anr ler jeq pyeuf ma. Ardanqbae kawv nar khawfni, Pawrluv yaerbof Jarlif yawoer dawqtawvluf Miqyaer-euq sanqbof mae laer maeq-eu mae laer aertaq mae. Pawrluv khawfni tiq ghaq Miqyaer nae tserdov-awr aqyawf-euq gar bimr-awr, aqyawf-euq garkawv deuq tsafgaq dzawrgaq ghaq khawfni pyeuf mae lawr. Mirnae yaerbof tiqdov guiqlanq mawf mya lawr. 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvyaq 16 lafkhoer haeq laer aertaq mae nyir deuq. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer coeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, shaq-eu dawr-eu lafkhoer daefni maeqbymr mqtav, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Aqgar yaerbof 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvyaq 16 khawfni aqdui ha bae byacaevni aernaeq lar-eu tiqjeq khawfni pyeuf mya nyir deuq. Aqgar 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvyaq 16 lafkhoer khawfni yaerbof dawqtawvluf heu nar-aq, Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-eu jeq pyeuf nga laer aernaeq taq mya. Uqshoe ngaq nae aer lof-aer, aqgar bof arghaq 40 ghaq heu khawfni, aqyawf ha khawfni aqyawf ha nuinoeq nae sharnoeq-awr nae boftaq deuq khawfni tiqbof-iq maqanr-a. Heu nar-aq, Miqyaer nae bi noeq-awr yawshav saflar nae aqyawf ha bi noeqdov-awr nae boftaq-euq deuq pyeuf mae. Yaerbof heu 66 pur anr yawoer hawr nae yawshuif laer aer ngae tiqjawr, heu 66 pur lof aqyawf ha nuinoeq nae boftaq-eu maqanr-a. Aqyuif nyir deuq, heu nar Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq jeq pyeuf nga. Hawr nae yaerbof heu 66 pur lafkhoer heu aqjeq jeq gardanr coeq nga laer aer ngae tiqjawr aqdui ha bae nae aqjeq jeq maeqnaeq laf nga laer ngae tiqjawr aqdui ha bae nae nar aqgar taqlof-aer durni aqdui ha bae maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, hawr nae maeqpar tsovpar-eu hawr, cardawr lafkhoer daefni maeqbymr mqtav, byanlar kuflarni yawmuiq yawqjeq navluf mrnya ni gharduq aqdui ha laeqhmq gharduq bofnaeq laftaq-eu tiqjeq pyeuf nga. Mirnae yaerbof Jarlif heu tiqjeq dzaq-anr nae ya aer ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq heu aqdui ha daefzir parlarni taef-aer maqngeur-a. Aqdui ha daefzir heu tiqtiv sar tiqtiv, zaqdeuq puqdaef lef nar, puqdov lef nar, zaqnanq heugar nae tiqtiv sar tiqtiv huiqlar-eu, laqgav gav-eu garma can jawr jawr nya lar-awr nae, garma can nya lar huiqlar-eu lof-aer javluf durni, aqdui ha heu yaerbof Jarlif khawfni aqdui ha bae nae tiqnan sar tiqnan aqdui ha heu yapov tser ngae tiqjawr aqdui ha bae nae tiqnan sar tiqnan muiqdav larni aqdui ha bae maeqnaeq jeq pyeuf-a. Aqdui ha garma yawlaeq gar bae can-ir nga laer nar, yaerbof Jarlif heu tiqjeq dzaq nae lar aqdui ha bae nae muiq-eu garma bae sheuqdeuv naeqlaf Jarlif khawfni pyeuf-a. Mirnae aqcawq yasiq tsawrganr deuq tsawrtser taq laer nmr durni, sanqbof armawr boftaq-euq gar nae muiqdzaeq dzaeq-awr gui muiqdzaeq dzaeq-awr nae anq muiqdzaeq dzaeq nar, yaerbof Jarlif pyeuf nga laer khawfni aertaq gar nae yamawr lar siq-eu mirnae, aqdui ha Kalizaq deuq nar beu, ngar-aq daefle ngae nae Kalizaq pyeuf ma laer mae lawr. Mirnae yawqjeq navluf ngar siqnya jir ma, khoerjeq ma heujeq ma laer yaerbof khawfni maqgui ni-eu ngar-aq heulof-aer ir-awr uqtmq nymr ir-awr uqtmq nymr ir nae guiqlanq shar-awr, Miqyaer nae aertaq lof-aer pyur dav dav-awr tserbymr tuq bymr dav heulof-aer nar jir ma laer noeq-eu maqngeurni tiqnan sar tiqnan aqdui ha daef gar zmq nyani maeqnaeq laf yaerbof yaerdawq gar ghoe-awr nae aqdui ha daef nar dzaeq panmuiq dzaeq nga laer aer jeq pyeuf ma. Mirnae gar dzawgeuf tif-eu heu lafkhoer khawfni aqdui ha gar 2 Tirmorseq deuvma 3 deuv yaqcoe khawf ghawqni aqdui ha bae zawr muiq-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf mae laer heulof-aer naeq mawf mya. Mirnae aqdui ha lafkhoer maeqnaeq laf-eu jeq heu, aqdui ha tsaqdawr garma cannya ni gharduq khawfni maeqnaeq laf-awr toeqmaeq naf laf durni, heu taef maqngeur ni aqdui ha bae nae maqmuiq garma can ngae aqdui ha bae yawmuiq paq-aer muiq-eu garma cannya lar-awr ni can maeqnaeq laf durni, aqdui ha tiqnan tiqnan yawdaef daef-eu lafkhoer yawmuiq paq-aer daef nya ni gharduq khawfni aqyawf sheuqbyaq naeqlaf-awr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf mae laer heulof-aer naeq mawf mya. Mirnae dzawgeuf nyiq lafkhoer bae nae anr ler ma lawq, aqyuif nyir deuq lawr. Dzawgeuf nyiq lafkhoer nar khawfni, Miqyaer-euq dawq-aq yawshawr yawbymr, yawshaq yawdawr, yawzif yawmuiq mae laer heulof-aer taq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-euq dawq-aq yawshawr yawbymr, yawshaq yawdawr, yawzif yawmuiq. Heu nar-aq, tiqjeq dzaq laer nar-aq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq heu-aq uqshoe aer lof-aer, aqdui ha bae nae maeqnaeq laf-awr Kalizaq pyeuf mirnae yajawr mae yasiq nya mae laer taef maqngeur ni, aqdui ha daef gar zmq mrnya ni khawfni maeqnaeq laf jeq pyeuf-awr Miqyaer heu nar aqjox ghae aqjox ghae nga laer khawfni maeqnaeq laf tiqjeq pyeuf nga mirnae, aqdui ha yaerbof tiqdeuq tiqkawv lof-aer par guiqlanq ma. Jaceuq deuvma 111 deuv yaq 7 nae 8 lafkhoer, aqyawf-euq aqlaf nae mr-euq deuq-aq, ngeur-awr dawr-eu shaq-euq mae. Aqyawf-euq maeqdawq-aq, yawduq baw-eu mae. Heudeuq-aq, yawtsaq yawdawr-eu lafkhoer dawrcoeni mr-eu mirnae, arsaq saq-awr li-eu maqbaw ni zif-euq mae. Yaerbof deuq heu arnavni muiq nya. Jaceuq deuvma 111 deuv yaq 7 nae 9 lafkhoer aqdui ha baenae khawfni gar byacaevni ni aerlav taq mya. Miqyaer yaerbof yaerdawq teu-aq, aqyawf-euq aqlaf nae, Miqyaer nae mr-euq aqlaf nae mr-eu deuq laer ngae tiqjawr tiqdzaq nae ardanqbae gar bae ya aerkhof ngeur dawr nar khawfni, mq hawr mir bae-awr, boeqboeq luvluv bae-awr, jeqzaq deuq bae-awr, yawqjeq navluf bae-awr, tsawrhaqzaq bae-euq heudeuq bae ya aer ngeur lawr nar, Miqyaer nae, Miqyaer aqlaf nae bae-eu deuq baenae, Miqyaer aqlaf nae bae-eu deuq heu nar lawr, ngeur-awr dawrtsaq-euq mae laer aernaeq taq nga. Miqyaer nae bae-euq heugar mirtsaq khoertav jav heu yawqjeq navluf ha, aqdui ha hawlef nar, Miqyaer nae baetaq yawqjeq navluf yawmuiq taef mae. Tsawrhaqzaq nae lavpyav-awr nae yacawv laer maqngeur nar, Miqyaer nae baetaq yawqjeq navluf ha muiqdui dui-awr tsaqdui dui tiqjeq pyeuf mae laer aernaeq mawf mya. Aqdui ha ymq-eu keuka maqaer, dzaq-eu dawr-eu, mrshar-eu duq ghaq durlur heu dawqdeuq navluf ha, Miqyaer nae aqdui ha-anr baenaeq laf-awr nae bipyeuf lar-awr bimr lar jeq pyeuf mae laer heulof-aer naeq mawf mya. Mirnae heulof taer maqngeur ni, aqyawf nar bae-eu ghaq taer maqngeur ni maeq-eu ghaq khawfni pyeuf-a. Maeq-eu ghaq laer ngae tiqjawr, Sanqpaq Miqyaer teu aqyawf Miqyaer pyeuf lawr hawr khawfni, mirtsaqzaq tiq ghaq iqbaxzaq bae kakhof le gharduq aqyawf Miqyaer-euq gar bae aqyawf, aqjox paq nga, Miqyaer-euq gar bae nae aqyawf taqyaf-awr nae, aqyawf iqbaxzaq kakhof ni aqyawf mirtsaq khoertav daefle jeq pyeuf-a. Heu khawfni aqyawf daefle ngae khawfni yawqngaef-aer aqyawf daefle-euq laer khawfni maqngeur ya nyir dawq. Aqdui ha iqbaxzaq-anr bae nae aqyawf bibuq-ir nyani gharduq smr khof jeq aerghaq ni aqyawf maeqnaeq tsovnaeq-awr, Miqyaer-aq heulof ghae mae, Miqyaer-aq heughaq mae, heujeq mae, bae-eu ghaq mae, daef-eu ghaq mae, aqdui ha povsav-eu ghaq mae laer aqyawf ghawqmya dzerdzaq nae zmq nae aqyawf maeqnaeq laf mae lawr. Aqdui ha bae nae Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-euq heu nar, tiqdzerdzaq nae ya aer lef-eu nar, aqyawf daefle-eu ghaq daefle manr maqcan ya nyir dawq. Aqdui ha-eu baqdanae nar, aerkhawfni aqyawf teu nar-aq, aqdui ha-eu mirtsaqzaq-anr aqyawf gaq-eu baqda mirnae, iqbaxzaq-anr aqyawf gaq-eu baqda mirnae aqyawf oe-awr aqdui ha aqyawf jawrpaw ghoflar nyani gharduq aqyawf daq-anr nae kamq shir-eu lafkhoer aqdui ha bae sheuqkhof laf jeq pyeuf-a. Heunav ni muiq-eu heugar bae nae keuvni, tiqdzerdzaq-anr nae aer lef nar, aqyawf heulof mrlaf garkhawf ni, aqcawq heu Sanqpaq Yeqsur daefle ngae khawf ni Sanqpaq Yeqsur bae maqhageuf ni, ghawqmya ghaq diqsaef gharduq khawf ni ghawqmya ghaq laejae laejae saq maeq lawr. Heunar khawf ni tiqdzerdzaq-anr nae aer lef nar, Miqyaer gar daefle heu khawf ni, Kalizaq pyeuf nga laer, aqdui ha Kalizaq pyeuf nga laer-aq, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur jan-awr Sanqpaq Yeqsur hageuf ma laer ngeur lawr nar, shaqzanq jeq-anr maqya daq-eu laf laer noeq shawr-aq jawr lawr nar khawf ni, teulof noeq teu nar khawf ni arcuiv maqngeur nga laer mawf geuf ma. Aqdui ha ngaer dzaeq Miqyaer-euq jawr paw Sanqpaq Yeqsur sheuqmaeq garma aqdui ha can ma laer ngeur nar khawfni, ghawqmya dzerdzaq-anr nae guirdeuv deuvlar jeq ghawqmya jav. Heu ngaq daefzir nae ya aer-euq ngeur lawr nar khawfni, dzeurlaf ngae ngar daef yaf ngae nawr, heu-aer ngar Kalizaq nae daefle-eu tiq ghaq pyeuf ma. Aerlawr khawfni gar cawqdeuq nae can-awr gar mr za nya lar-eu tiqnan ngae nae, Miqyaer-euq dawq tawqnymr khawfni maqir, Miqyaer-euq dawq khawfni maqya narhaq laer can ngae tiqjawr-aq, yawqha nuikhanr yawqha nuilov daefluf mirnae khawfni ngeur paq, tiqjeq shaqzanq jeq jav gar maqdur nya. Ngeur pov gha nya-awr ngeur baf jav ngeur lawr nar yawqha nuilov taef daef nya beu. Heujeq janr mawf nar heujeq janr nya, heujeq gheur mawf nar heujeq gheur nya, tiqjeq noeqshaq jeq maqjav nya lawr. Aerkhawfni, yaerbof jawrle ma laer noeqcaev-awr nae, yaerdawq khawqnymr gar ya jawr keuvle ngae tiqjawr, ghawqmya dzerdzaq nae guirdeuv deuvlar jeq jav nya. Ngeur baf paw nae khawfni deuvlar mya, cawq cawq paw nae khawfni deuvlar nya. Nar tiq ghaq tirghaq ngaeq-euq ngaeqdav jeq garkawv nae khawfni ghawqmya dzerdzaq nae aqdui ha bae guirdeuv deuvlar jeq jav nya. Aerkhawfni, heulof-aer aqdui ha ngar noeqcaev-awr nae heugar ya oe-euq baqda mirnae, heudeuq deuvlar baqda mirnae heudeuq nae bi gheu khalaf nar khawfni maqngeur nga lawr. Aqjeq mirnae nar yawqha Sanqpaq Yeqsur maeqnan cantae ma laer aer-awr nae oe-euq jeq pyeuf mirnae, aqjeq laer shaqzanq jeq keuvlar khawfni heudeuq bae deuv ghaq nyani-aq, aqdui ha yaerbof yaerdawq heu nae yadeuv ghaq nya nga laer aermawf jeq pyeuf ma. Mirnae heugar uqshoe yaerbof Jarlif jaceuq deuvma 111 lafkhoer baenae aertaq-euq heulof nar khawfni, Sanqpaq Yeqsur teu aqdui ha baenae maeqnaeq laf-euq heu muiq-eu garma can nyani aqyawf maeqnaeq laf jir khawfni pyeuf nga. Hawr nae heudeuq aqyawf ha nae Miqyaer nae maeqnaeq laf heu taef maqngeurni heudeuq nar khawfni, aqyawf nae maeqnaeq laf-awr mrnaeq laf-awr jamaeq naeq laf heudeuq dawqtawvluf ni nar, yawtsaq yawdawr lafkhoer dawrcoeni mr-euq baqda mirnae, arsaq saq-eu le-eu maqbaw ni zif-euq tiqjeq pyeuf nga. Aqjeq mirnae le-eu maqbaw ni zif nga laer ngae tiqjawr, aqdui ha nymr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nar, aqcawq maqjan tsawrhaq nae jan tsawrhaq yadaef ja ngeur lawr nar, maqjan tsawrhaq teu-aq, aqjeq ja nae nar, teq gar khawfni dur mya lawr. Aqcawq maqjan tsawrhaq nar, aqjeq mirnae teugar jeq maqngeur gar maqmawr lar-eu Miqyaer baenae uqduq tanqtanr aqjeq mirnae saqsar jawr maqsiq. Heunavni saqsar maqngeur, heunavni heugar tanqtanr maqjawr ni ngeur baf pov-ir nar khawfni, heunav miqtser ngeur baf ya mae, lof-aer aqcawq nar heujeq ngaeqlar nga lawr. Aerkhawfni, aqdui ha Kalizaq pyeuf-eu Miqyaer siqnya-eu tsawrhaq taef nar, aqcawq aqjeq laer aerlar khawf ngae, nawr heughaq Miqyaer-eu heughaq aqyawf-aq aqdirmar daefluf-eu Miqyaer mae. Aqdui ha kakhof le Miqyaer pyeuf mae. Shir-eu gar nae ghofdaef lar-eu ghaq pyeuf mae laer aqdui ha noeq-awr jan zif taq ngeur lawr nar, aqcawq aqjeq laer aerlar khawf ngae, nymr canluf garma hmq nae candav lef-awr, arsaq saqlar ngae tiqjawr nawq nae mr-euq muiq-eu heu, nawq nae mrtaq heu maqcawv ya. Arsaq saqlar ngae nawq nae mr-eu lof-aer nawr zaeq-awr, zif-awr le-eu maqbaw jeq, nawr daef-eu jeq za mae laer heulof-aer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Mirnae tiqghaq lawr nar, ngar Kalizaq pyeuflar-eu mirnae, jawrlaer nar khoerngae ba, aqpiq aqbawr deuq nar beu myaq tiqpav nar beu Kalizaq maqgeuf ni lawrcif zanr laq laer tawqtawq-aer jawrlef maeq lawr. Nar tiqtiv keuvlar ngae nar beu Kalizaq geuflar maeq lawr, ngaq piq-a khawfni aer ma. Heu ngae yaqkeuv nar aqyawf ha teu khoerngae ba zanr oer deuq heu maqdeuv tsaev nya jeq ghawqmyani jav nga lawr. Jawrnan keuvlar nar, hawqnyoer khawfni maqdzeur tsaq peuq, heugar nae lafnyir paw khawfni maqir dov peuq laer ghawqmya jeq lawr. Heulof ngae ghawqmya jeq jav nga lawr. Aqnymr nar nmr-aq maqgar pyeuflar nga laer ya aer nga. Aerkhawfni ghawqmya dzerdzaq nae lawrcif tawqtaq-euq zanr heu aqyawf ha maqngaer nya nga lawr. Jawrnan heugar baenae, jawrnan nar Miqyaer nae baetaq-euq arnan pyeuf mir-aer tiqjeq maqmr khmq-anr jer, heulof ghae ghawqmya jeq nae aqyawf ha lof-aer bui gheu taeqtaq deuq jav nga lawr. Mirnae tiqjeq dzaq laer aernaeq nar, aqdui ha heu aergar Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur yawkar nae aqdui ha lafyaq khoertav tafsaef ngeur lawr nar, aqdui ha tiqkawv lof-aer, tiqkawv lof-aer aqdui ha aqjeq mrlaeq sharlaeq-eu maqkaq, dawrcoeni Miqyaer nae aerdawq ngaeqcawq nya lar-eu khawfni yawmuiq tiqjeq pyeuf nga lawr. Heumirnae aqnymr hawr nae khoerngae ba laer nar, aqnymr nar dzaeq ngaer dzaeq-aer, heunav maeqsher Miqyaer-euq dawq heu, heunav maeqsher siqnya lar-awr nae Miqyaer-euq gar heunav maeqsher mrmyaq lar nyani yajav lar le lawr. Heugar nae yakhawf ngeur lawr nar lawr. Aerkhawfni dzeurlaf-euq deuq Miqyaer teu, Miqyaer nae yamawrni laer nar, Miqyaer nae tserdov taq tsawrhaq hawr nae, Miqyaer nae tserdov taq gar ngaeqle-eu laer maqngeur nar, aqdui ha tov laer Miqyaer baenae guiqlanq sar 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 pyaeq laer maqjav nga khoer. Aerkhawfni heu Sanqpaq Yeqsur Kali heunavni oe-awr lafyaq khoertav tafsaef le-awr nae, aqdui ha iqbaxzaq gharduq bibof-ir ni janrle-awr nae, Miqyaer nae tiqkawv lof-aer uqcif narghanr maqaer cawqcawq taf nya aryamq hmq javlar nya. Ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer dzaeq teq-ir gar bae yamawr nga lawr. Kalizaq deuq lawr aqjeq mirnae maqsiq. Teunavni muiq-eu heu bifnaeq laf khawfni, heu aqjeq mirnae teq le maeqsiq nga laer nga lawr. Mirnae heugar hawnymq tiq ghaq lawr nar, ngar heu-aq Kalizaq geuf heu geuf nmr gar nae maqpar geuf paq maqsiq nga. Ngar heugar geuf nmr heu tiqjeq gardanr maqshuq nya laer noeq-eu lawr nar khawfni, haeqgar bae aernaeq nya. Miqyaer heu-aq arnavni muiq-awr arnavni huiq Miqyaer maqsiq. Nawq haw ngar iqnan keuvni jaqlof dawrlof nyani yadaef heu khawfni Miqyaer guiqlanq bifnaeq-eu baqda mirnae taefmae. Nawr ngar safghawr nmr heu keuv Miqyaer nae bifnaeq-awr baw-awr naeq taq safghawr nmr pyeuf-a. Nawr Aqda Miqyaer teu nawq-anr maqbi daef laer nar aqnymr nae nawq-euq saf teu yurdov nya. Nawr nymr nae maqdaef ni khawfni Miqyaer nawq-anr sheuqkhof nya. Mirnae ghaq bifnaeq mawf nar, yawdaef daefluf-eu lafkhoer, nawr ngar nymr yawdaef daefluf-eu lafkhoer lawr, mirshaq-euq garma taer can maqngeur ni, nawr Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq baenae maqjawr, Miqyaer gar maqmr laer khawfni, Miqyaer gar mr nae taef-aer, Miqyaer yaerbof yaerdawq jawr ngae taef-aer, Miqyaer zaq pyeuf nya laer jir maqnga. Lafnyir paw jawr nae, pyur pov-awr nae, pyur pov-awr nae, haeqgar pyur heu nae Miqyaer bae daq-awr, saqyaq yar cawba heu khawfni Miqyaer gar mr tiqjeq pyeuf-a. Tiq ghaq lawr nar ngar tsawrmawq mawq ir mya, yaerbof khawf maqpar jawr nya mya, Miqyaer dawq khawf maqpar geuf nya mya, heulof jawr nae heulof yashir nya laer noeqshawr-awq khawfni jawr-a. Teu khawfni teulof taqnoeq. Nawr kar ghaenya-euq lof-aer yawqha pyaq uqtawq nymr lafkhoer ir-awr, nawr uqtawq nymr lafkhoer yapoer yacaw naeq laf, siqcaw naeq laf, tuqcaw naeq laf, heu uqtawq nymr lafkhoer mr-eu heudeuq nar khawfni, heu Miqyaer gar mr tiqjeq pyeuf mae laer aernaeq mawf mya. Aqcawq lof-aer tsawrganr maqnya mirnae, aqcawq lof zaq maqpar ngeur-eu mirnae, heulof-aer ghae ghae heulof yashir mya laer noeq-eu tsawrhaq jawrlawr nar aer ma, noeqpov noeqpar-awr laer nawr mrnya aqjeq nya. Nawr ngeubaf heuya nar, nawr ngeubaf nae cawba nya. Uqtawq nymr lafkhoer khawfni nawr bif-anr daq-awr cawba nya. Saqyaq yaq khawfni nawr cawba nya. Heumirnae heu khawfni Miqyaer gar mr-eu tiqjeq pyeuf mae laer heulof-aer aernaeq mawf jeq pyeuf ma lawr. Mirnae heulof ghae heu, aqdui ha ghaenya lawr nar, aqdui ha Kalizaq-euq lawr nar, miqshaer artiv gorlar-awr, yawqha dawqpae jawr, yawqha yawqha khawfni gaq-awr, yawqha aqda ma khawfni gaq, yawqha dawqpae jawr tsawrhaq khawfni heu nar miqshaer gaqlar-awq laer heulof-aer kurcawq mawf jeq pyeuf ma. Mirnae jawrgeuf smr lafkhoer baenae anrler ma lawr. Yawmuiq mya le lawr. YouTube pawnae khawfni hawluf ngar dawqcawq puq ma de. Jawrgeuf smr nar khawfni aqyuif deuq, jawrgeuf smr nar khawfni Sanqpaq Yeqsur yaerbof Jarlif-aq Miqyaer-euq sanqbof mae laer aer-euq mae laer heulof boftaq-euq mae. Uqshoe aerkeuv lof-aer durni Sanqpaq Yeqsur teu Miqyaer pyeuf lawr khawfni, Miqyaer-euq gar taq yaf-awr nae, tsawrhaq tiq ghaq lof daefluf aqdui ha maeqnaeq maeqnaeq tsovnaeq le-awr nae kamq shir le-euq laer aer mae lawr. Heu ngae kamq lafkhoer nar, yaerbof yawshuif laer heu nar maqdov lar ngaq siq lawr. Aerkhawfni, Sanqpaq Yeqsur-euq mirtsaq khoertav daefle heu aqjeq baenae ghoe nae ngaeqngaeq-aer Kalizaq deuq bi janlarni, tsawrhaqzaq deuq bi janlarni ngaeq ngaq nae laer nar, Sanqpaq Yeqsur heu yaerbof yawoer baenae ghoe-awr nae aqdui ha baenae maeqnaeq tsovnaeq le-a laer heulof-aer aertaq jeq pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur teu yaerbof Jarlif taq Miqyaer sanqbof mae laer aer-euq mae laer ngae tiqjawr aqgar maqtaeq deuvma ngaq deuvyaq 18 lafkhoer tiqkawv lof-aer guiqlar ma lawr. Ngar nawmaf-anr aqdirmar aernaeq nya. Nymr, mq hawr-eu mir byov-ir jir-euq khawf, zanrdawq-euq lafkhoer-aq sanqbof tiqbof tiqtoeq taef-aer khawf maqbyov ir-aer, dawqtawvluf yabyan lar taef-a. Maqtaeq deuvma ngaq deuvyaq 18, yaerbof ardeuv heudeuv khawfni, ardanqbae yadanq ya, heugar yaerbof jawrle ngae tiqjawr, heugar Maqtaeq deuvma ngaq deuvyaq 18 tmq baenae yagaq ngae tiqjawr, ngaq nuima lafkhoer laer noeq-ar nya. Aqda lor khawfni maeq le laer tiqtoeq laer ngae tiqjawr, cuf tiqcuf lawr laer toeqtaq heu khawfni maqya byov ir-a laer ngae tiqjawr, aqjeq mirnae heulof khawfni maqya byov ir-a laer ghawqmya pov sharnoeq. Aqjeq tiqjeq dzaq nae nar-aq siqnya khawfni maqmyanr lar khawfni ngeur mirnae lawr. Mirnae Miqyaer-euq dawq teu aqyawf nae aertaq teu nar lawr, teugar aertaq mya lawr, Miqyaer dawq teu yabyan lar-awr yakuf lar mae laer tiqtoeq tiqpov taef khawfni maqbyov ir-a laer aertaq mya lawr. Heu nar khawfni aqjeq nga laer ngae tiqjawr, yaerbof Jarlif lafkhoer teu, yaerbof Jarlif teu yawoer yawshuif laer gawf ngae tiqjawr, 60 khof kur jav. Heugar baenae ardanqbae nae arsaq saq panmaeq gar keuvni jav. Ardanqbae dzeurlaf ngae aqjox lof-aer daef yaf-awr, laftav paw Morseq ha, Morseq ha teudeuq teu lawr, Miqyaer nae, Miqyaer garkawv ngaeqdan teudeuq heu garkawv heu aqjox loer ghae yaf-a, aqdaq irbav heu aqjox loer daef yaf garkawv deuq khawfni javluf durni haeqnymr aqdui ha daef-awr nae maeqshi paw aqjox pyeuflar-eu garkawv khawfni panmaeq jir taq jeq pyeuf-a. Heu aqyawf ha nae panmaeq taq-euq heu tiqnan sar tiqnan pyeuflar gar yamawr-a. Heugar ngae tiqjawr aqnymr yaerbof yaerdawq lafkhoer arsaq saq arnan keuvlar-eu laer ya aer ngae tiqjawr, arsaq saq arnan keuvlar ngae mirluv luv-eu jeq guirdeuv deuv-eu jeq ghawqmya jeq yamawr-a laer yaerbof lafkhoer heulof-aer taq mae lawr. Heu khawfni aqnymr sharnoeq hawsher, nymr yamq sarkar bae nae pyeuflar nmq mae laf laer, pyeuflar nmq mae. Maqmeuq deuq heu khawfni guirdeuv deuv jav gar, jeq America deuq heu Irsaqleqlav teudeuq heu guirdeuv dav jav mya lawr. Haeq gar khawfni Kavbuca-anr nae taq deuq khawfni guirdeuv deuv laer khawfni jav mae lawr. Teu tiq meuq sar tiq meuq guirdeuv deuv shaelar laer aer teu, yaerbof lafkhoer bae nae maqkeuvlar minav-aer bof jir taq. Khoermirnae haeq gar nae hawr nae khawfni yaerbof Jarlif teu aqdir aqmar-aer Miqyaer-euq sanqbof nga laer haeq gar hawr nae khawfni siqlar jeq pyeuf-a. Mirnae Maqtaeq deuvma 5 deuvyaq 18 lafkhoer heugar bae nae hawngae tiqjawr, tiqtoeq tiqbyov taer khawf maqbyov-ir ni byanlar kuflar-eu mae laer aer-eu teu, aqnyir deuq nymr par-aer sharnoeq par ghae-a. Aqnymr sarkaq heu tiqjeq dzaq-anr nae nar, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale aryamq khawfni dawqpae paelar ngaq laer khawfni siqlar jeq pyeuf-a. Mirnae nawr ngar nymr aqjeq bae nae dawqpae taeq ni jawrluf le laer ngar nae aqnyir deuq, nymr keuvni nawr mirshaq bae nae dawqpae taq-anr nae jawrluf siq laf laer ngar nae, maqngeur nar, nawr nymr noeqpov noeqpar-awr Miqyaer-eu jawrpaw canluf-awr Miqyaer gar mrluf ma laf laer lof ngar nae, aqnyir deuq mirnae, heugar hawnmq tiq ghaq lawr nav-euq Sanqpaq Yeqsur Kali heu aqdir mar daefluf Sanqpaq Yeqsur Kali maqngeur nya, ngaq nae sar-eu heu maqbyan lar nya, yawqjeq navluf ngaq-anr taef aqjeq mir-aer heu navnav-aer shaqzanq jeq keuvle-euq laf laer, heu-aq daefluf maqngeur nya laer noeq-eu tsawrhaq jawr-eu nar khawfni, heulof maqbi noeqmawf nya laer aermawf geuf ma aqnyir deuq. Sanqpaq Yeqsur Sanqpaq Miqyaer heu aqdir aqmar-aer daefluf-eu Sanqpaq Aqda Miqyaer pyeufmae laer. Mirnae nawq-eu jan-eu ghaq baq-eu heu-aq tiqjeq dzaq nae nar nawq-anr heulof-aer ghae lar heu nar tiqjeq dzaq nar Miqyaer khawf Miqyaer lawqhaw jeq khawfni ngeur. Tiqjeq dzaq nae paerya-aer naeq saqdaq nawq-anr bae nae murjur jur-eu garkawv ni nga. Mirnae heudeuq bae nae nawq-anr shaqzanq lafkhoer anrlar ngae tiqjawr, naeq saqdaq murjur jur lar ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur Kali bae nae nawr tiqjeq yaerbof yaerdawq maqsiq nya nya, ngar yaerbof yaerdawq maqgeuf ghaq laer nar, nawr Yeqsur tsawrmyanr kur haw. Nawq-anr shaqzanq keuvlar ngae lawr. Yeqsur ngar cawba naeqlaf laer tiqjeq maqdzanr nya ngeur nar heulof taef khawfni kur haw. Nawq-eu dawqpae, Sanqpaq Yeqsur nawq-eu dawqpae jawr-awr nawq-anr cawba naeqlaf mae laer heulof-aer naeq mawf mya. Mirnae aqyuif nyir dawq heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya aqyuif nyir dawq-aq. Aqdui ha tsawrhaqzaq heu yawdaef daef-eu lafkhoer lawr, shiqshaq jir pinuf-awr nuima pinuf-eu jeq pyeuf mirnae ghawqmya pov, yawqha nuikhanr yawqha nuilov taef daefmawf lar nya. Nawr khawfni ngeur, ngar khawfni ngeur ma. Ngar khawfni ghawqmya pov, heu tiv keuv smr khof heu khof lafkhoer keuv jawrkeuv laf ngae-a. Irdov ma laer armyav tserpov aerkeuv maqsiq nya. Aerkhawfni, irdov ma laer aqdir mar irdov ma, ngaq da, ngaqma ngaqda khawfni, tov tov saq tov nae aernaeq ma, ngar maqpar jawr ma ler, ngar hawr ngae bavlor maqpar daef ma. Ngar ngaqda mae tov tov ngae, aqda-awr ngar hawr ngae bavlor maqdaef aernar jan mya laq laer aernaeq, miqter dawq ghaq lawq lawr. Jeq mirnae maqbi irdov gar guv mirnae lawr. Nar, haer nawr maqpar mr laer aernar khawfni yajan ngar nae laeq. Yaerbof nyiq khof jawrkeuv laf ngae-a laer nyiq khof byanlar ngae tov lof tov haw-iq le. Nar, tov aerlar mae ngaqda nar, ngar hawr ngae lor maqpar mr ma. Ngar aqma aqda-aer dawq narhaq ma. Ngar irdov nae ngar ngeur baf pov-ir ma de laer lof-aer naeq nar, lawr tiqjawr aryamq bifnaeq nya laer-a. Maqbi irdov laer khawfni maqaer-a de, ngaqda-awr ngaqma nar. Nawr khawfni huiqlar-awr nawr khawfni sharnoeq nya lar-eu mirnae, nawq nav bi jav ma. Aerkhawfni tiqjawr aryamq bifnaeq nya. Tiqjawr aryamq lafkhoer nymr par sharnoeq laer-a. Nar ngaq-anr tiqjawr aryamq-anr maqdawq keuv mawf-a ler, iqnan nae iqnan nae irdov mawf-eu lawr. Aerkhawfni lawr tiqjawr aryamq bifnaeq gar tiqjawr taef janr ngar jawrbuq nya ma laer heulof le. Nar tiqjawr aryamq lafkhoer bae ngaq-anr aqjeq-aer noeq-ar nga nar, ngar-aq, yasiq tsawrganr pan tsawrganr khawfni ngar maqjawr jir taq. Tiqjeq khawfni ngar ngaqda ngaqma bae, ngaqda ngaqma heu-aq, ngaqzaq heu-aq, heunav lof-aer muiq mae, heulof ghae mae laer khawfni tiqjeq maqmr naeq haw-a laer lawr. Nuikhanr shir paq-aer tiqjeq maqdaef naeq haw-a laer. Nae ngar yaerbof yaerdawq-anr, yaerbof Eqbeqser-euq heu oeqkhof jawrjir ni laer arpyar daqtaq khawfni jav le. Mirnae, ngar yaerbof heu Eqbeqser heu jawrjir naeq-awr nae, ngaqma ngaqda nuikhanr bishir ma laer hmq noeq lar nya nar, tiqjawr aryamq lafkhoer hmq nae, irdov ma laer noeq-eu maqciq dov peuq nya lawr. Nae hmq nae gheu taeq taq-awr nae aqnymr keuvni, pisaq-anr keuvni jawrkeuv laf jeq pyeuf ma lawr. Tiqjeq dzaq nae nar, jawrjir ma laer, aqma aqda baqdanae laer khawfni ya aer-eu jeq nga lawr. ที่จริงถ้า teugar aer keuvle nar, Miqyaer khawf teu zmq-awr nae haeq maqngeur lawnmr, nawr nuima taer geuf lawnmr caev dzeur-aq deuq. Aer-awq ni haeq lawr Miqyaer aqda-awr nae aqma-anr zmq nae, nawq-anr bae dawq ngaeqcawq le-eu lof-aer khawf dur nar, bi ใคร่ครวญ สรุปสุดท้าย ngae nawq nae noeq khoer-aq aqda aqma gharduq laer noeq nga. แต่สุดท้าย Miqyaer-aq pyar jav laer heugar bae mawq lar lawr. จนตอนนี้ก็เลยอยู่ตรงนี้ แล้วก็แบ่งปันตรงนี้ โอเค Nae tiqjeq dzaq nae aer nar, yawqha taef-aer lawr, yawqha heu, yawqha nuinoeq nae taef-aer noeqcaev-aer nae taef-aer maqmr nya-ar yamq keuvlar ngae, tiqjeq dzaq nae Miqyaer aqdui ha bae nae cawba naeqlaf-eu tsawrhaq jawr nae aqdui ha bae sheuqbuq naeq nya mae laer heulof-aer nae mawq jeq pyeuf ma. Ngar ghawqni, ngar irdov ma laer navni teu khawf aqnyir lawr, Miqyaer ghawqni ngaqma ngaqda ghoe nae ngaq heugar nymr keuvni bijawr laf jeq pyeuf nga lawr. Nar, irdov ma laer noeq nar ngaqma ngaqda nae taef maqngeur ni lawr. Irdov khawqnymr bae yajawr heu yawqha geufmawf jeq, yawqha mrmawf jeq laer jav nya, yawqha maqpaw nae nar waqtaf naq laer aer nga. Khoerjeq lawr, yawqha ชอบ jeq lawr. Teudeuq yamr nya lawr. Tiqjeq nar ngar ghawqni car jaceuq paw hmq nuima anr beu lawr. Mirnae yaerdawq khawqnymr bae jawr nar yawqha nuima hmq car jaceuq paw hmq yajawr mirnae hmq khawfni lawr maqbyaerdzae peuq-a ler. Yawqha hmq mr-eu baqda mirnae lawr hmq khawfni gheu taeq lar khawfni ngeur. Iqbax siqjawr jir ma laer noeqtaq khawfni ngeur. Haeq gar lof ghae nae bi saq mr keuvni haeq gar yajawr keuvlaf jeq pyeuf ma laer ma. Mirnae haeq gar hawnuiq deuq bae aernaeq nya, ngaq ha yaerbof jawrluf heu, yaerbof jawrluf heu lawr. Muiqsaeq lef-awr nae, siqnya jir-awr nae, jawrluf maqngeur laer nae mawf geuf mya. Nan-anr nae ngaq ha khawfni guirdeuv deuv lar-eu jeq jav mir-a laer. Yaerbof jawrluf-eu jeq-aq, yawqnan navluf yaerbof heu yajawr mae. Tiq ghaq lar nar tiq ghaq yaerbof garkawv taef, nyiq ghaq khawf yaerbof garkawv taef, smr ghaq lar khawf yaerbof garkawv taef. Heulof yajawr mir-aer arzaq heudeuq-aq, Miqyaer yaerbof yaerdawq heu navni jawrgeur taf-eu-aq siqnya jir mae, mrnya jir mae, sarnya jir mae, maqngeur nya de. Ngaq ha khawfni jawrzaq pyeuf mirnae lawr. Mirnae ngaq ha khawfni ngaq ha mawr nae-eu zaq heudaq siqnya jir mae mirnae, lof lof-aer maqngeur ngaq ha khawfni mawr nar lawr. Aqbur aqli-or heudeuq-aq heulof heulof mae de laer nawq ha nae khawfni ngaq ha-anr maeqnaeq laf-awq laer heulof-aer naeq mawf jeq pyeuf ma. Mirnae haeq gar tiq ghaq lawr nar ABS-aq hmq jawrluf-eu tsawrhaq jawr paq lawr, hawnuiq lawr. Oenar aqbur heulof lof yajanr daef aqdui ha yawdaef daef heu lof yadaef aqjeq mirnae nar, haeq gar heulof daq ngaq ha tav aqjeq laer khawfni arkov kawv dzaeq-eu ma. Daef keuv laejae-eu taq deuq pyeuf ma. Mirnae ngaq ha maf baenae khawfni heulof taqnoeq naeqlaf laer le siqnya jir mae, byan jir mae. Mirnae ngaq ha baenae khawfni maqngaeq cawq lar peuq laf, heulof ghae laf laer maqngeur ni lawr. Yawqha zaq tiq ghaq lof-aer sawr nae ngaq ha bae khawfni maeqnaeq tsovnaeq nya mae laer heulof-aer nae mawf pyeuf ma. Ngaq ha khawfni maqbyan jir-a laer lawr. Heulof-aer nae peuq mya mirnae dzawgeuf jeq baenae anrler ma aqyuif nyir dawq. Dzawgeuf jeq nar khawfni ngaq nae smq kawv aertaq lof dur nae ngaq-euq nar arjan ngaq yaerbof Jarlif Miqyaer-euq sanqbof nga laer siqlar-eu mae laer ngar de. Heu smq kawv nar tiqkawv ardanq bae kawv nar, Pawrluv yaerbof Jarlif yawoer dawqtawvluf Miqyaer-euq sanqbof mae laer maeq-euq mae laer mae. Nyiq kawv tiqkawv nar khawfni Miqyaer-euq dawq yawshawr yawbym yawtsaq yawdawr yawzif yawmuiq mae laer mae. Smq kawv tiqkawv nar khawfni Sanqpaq Yeqsur yaerbof Jarlif-aq Miqyaer-euq sanqbof mae laer aer-eu mae laer mae. Nyir dawq mirnae ngar nar nyiq kawv tiqkawv mae nae dzawgeuf-a nyir dawq. Miqyaer-euq dawq-aq yawshawr yawbym yawtsaq yawdawr yawzif yawmuiq mae laer mae. Aqjeq mirnae hmq bae dzawgeuf nga laer nar, Miqyaer-euq dawq teu-aq yaerbof Jarlif 66 pur jav heu, 66 pur lof heu nar, yawshawr khawfni ngeur, yawbym khawfni ngeur, yawtsaq khawfni ngeur, yawdawr khawfni ngeur, yawzif khawfni ngeur, yawmuiq khawfni ngeur. Nawr shaq ngae maeq-aer, sar ngae maeq-aer, nuinoeq shaq ngae maeq-aer, yawjeq navluf nawr shaq yawmr noeq ngae, nawq-anr bae cawba naeqlaf-eu ghaq yaerbof Jarlif Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq jawr taef mae laer. Mirnae hmq baenae ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Mirnae heugar hawnuq-aq aqyuif aqnyir deuq baenae heulof-aer ngaeq nae arsaq saq mawf mya. Tiq ghaq lawnav lawr, Kalizaq heu aqdui ha, Kalizaq geuf-eu heu aqcawq maqjan tsawrhaq lof khawfni maqzif nya laer lawr, bif-anr daq-eu khawfni aqcawq lof-aer maqjanr nya nya laer lawr. Nuinyir nyir nmr tiq ghaq jawr nar khawfni Miqyaer-aq, laer naeq mawf mya, Miqyaer-aq nawq-anr pyeuf lafnyir paw bae maqhaw-aq. Nawq nuima bae haw taef-a. Nawr tiqbaf bifnaeq nya khawf aqnyir, nawr aqjeq nae khawfni nawr Miqyaer gar bae mrnya ma laer, aqjeq tiqjeq nae khawfni aqnyir, aqlaf nae khawfni aqnyir, yawqjeq navluf khawfni aqnyir, nuima-anr nar ghaq, yawqjeq navluf lafkhoer mirnae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya laer heulof-aer ngaeq nae arsaq saq jeq pyeuf ma. Guiqlanq ma. โอ้โห สุดยอด เกินคาด เอาจริงๆ นะ ก็ โอ้ เก่งมากเลยอะ น่า ละเอียดมาก ก็ไม่ต้องไปแก้ไปอะไรมาก แค่ว่า aqda lor yawqjawr nav bi car hmq noeqdov-ar nya tiqkawv lof car ma-awr. Ya aer, หนึ่ง สอง สาม Ya aer bar-or yaerbof, huiq-eu Miqyaer sanqbof, Miqyaer dawqkawq Yeqsur garkawv ya aer bar-or yaerbof. จบในคำเพลงนี้ Nar tiqjeq taq dawqjav, pala dawqjav nar-or, aqda saqlaq lor aqkar dawq nae yurdov taq yawdeur ma-ar meuq-a. Yaerbof teu gardanr navtsoeq nga nar, yawcuf cuf-aer yawluiv luiv-aer aer ma. Dawqcar teu hmq nae yurdov taq-eu lawr. Yaerbof teu-aq ardanq bae jeq aqjeq-a laer. Huiq-eu Miqyaer sanqbof, Miqyaer-euq dawqkawq, Yeqsur-euq garkawv. Arngaer ngar-iq yaerbof teu navni tur-eu gar maqbaf dav taq nga gawr jav nga lawr. Yaerbof teu navni tur-eu teu huiq-eu Miqyaer-euq sanqbof pyeuf nga. Miqyaer-euq aqyuif aqnyir deuq, tsawrhaq-euq maqngeur, ardeuv-euq maqngeur, daeflif-eu maqngeur jeq, burlaq-euq maqngeur, paqnaq-euq maqngeur nga. Aerkhawf Miqyaer-euq, Miqyaer-euq nga, huiq-eu Miqyaer-euq sanqbof jeq. Wow! Nar aqjox aer nya nga Miqyaer sanqbof nar awqsoeq ba aqyawf aer keuv mya. Heulof nymq-mr pyeuflar luf sarkaq tiq nyiq smr oeq ngaq khof dovlar maqjav-eu, teugar boftaq taf-aer dovlar dzaeq taq-euq tiqjeq maqjav. Nar teugar boftaq maqdovlar-euq jeq jir ni maqjav, tiqjeq beu maqjav nga siq lawr. Yeqsur Kali nyiq peuq tiqpov Kali teu hmq beu maqjav lar nga siq lawr. Teu hmq javlar dzeur maeq nar nawr hawr nae ngar gar jawrluf deuq arcuiv sharnoeq-awq mae nae. Yawawq-aer ngae, huiq-eu Miqyaer-euq sanqbof pyeuf nga. Huiqdui dui-eu ghaq-euq Miqyaer-euq sanqbof. Nar Miqyaer-euq dawqkawq, aqyawf-euq dawq pyeuf nga. Ardanq bae ngae nae kuir dawqtawvluf beu maqboftaq jir nya nga lawr. Danq bae ngae aqjox dawq ngaeq-a laer maqshir beu maqboftaq jir nya nga. Aerkhawf yaerbof teu-aq, awqsoeq aqyawf aer keuv mya. 40 ghaq, nar aryamq khawf mr maqdur ler ni bof nga. Aerkhawf ni aqjox boftaq nya-eu nga. Lawr nar teugar nae khawf mawrlar nga. Miqyaer-euq, Miqyaer nae bi noeqdov, bi aerdov bimawr-euq lafkhoer boftaq nga laer lawr nar teumirnae, kuir zanqler paq-aer ghae pardmq pyeuf nga. Mirtsaq-euq siq-anr nae pardmq myaq dzaeq dzaeq jav yaerbof lof-aer maqjav nga nar. Nar teumirnae heu nar yaerbof pyeuf nga. Nymrcif nawr yaerbof Jarlif aqjeq laer laer ghae-eu. Yaerbof Jarlif Miqyaer-euq sanqbof nga laer siqlar-eu mae. Nar teumirnae heudeuq haw ngae tiqjawr Miqyaer-euq sanqbof pyeuf nga. Aqdui ghawqmya pov noeq lar taef-a, Kalizaq pyeuf-eu laer lawr, aqjeq gar dur maqsiq nya laer lawr, kawr noeq taef war arsaq saqlaer ngae nae yawlaf. Yaerbof teu Miqyaer-euq dawq mae. Miqyaer-euq dawqkawq mae. Nar aqjeq garkawv boftaq nga nar, Yeqsur-euq garkawv boftaq nga. Yeqsur-euq garkawv laer ngae tiqjawr Miqyaer-euq zaqyo tiq ghaq taer pyeuf-eu Yeqsur. Ardanq bae sanqbof lafkhoer nae hawrbar panmaeq maqngeur, dawqma sarjax yawoer bae nae lawr. Maqlaqkir sanqbof-anr keuvni beu Yeqsur laer daefle-euq laer heugawr deuq beu maqjav mae-awr. Aerkhawf, haw-anr le ngae tiqjawr ardanq bae ngae nae khoer aqsur-euq garkawv nga nar Yeqsur-euq garkawv pyeuf-a laer daeqcaev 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 lar nar yaerbof povtser deuq-anr jeq siqnya nga lawr. Nar teumirnae dawqtawvluf khoer ardanq bae-anr nae panmaeq-aer keuvni tiq ghaq-eu garkawv boftaq, Yeqsur-euq garkawv. Yeqsur aqjeq-eu garkawv boftaq nga nar Yeqsur kakhof le-eu garkawv boftaq nga. Nar teumirnae iqnan nga hae, nawr kakhof-eu gar khoer hageuf ma laf. Heu nga aqyaer huiq-eu nar teumirnae Miqyaer-euq dawq teu-aq gardanr heulof coeq mae de lawr. Miqyaer-euq dawq teu-aq yaerbof teu-aq turjawq ni nawr bafbaf canmawr teu-aq gardanr coeq-eu pardmq pyeuf nga. Nar teumirnae maqgui nya nga lawr, gui deuq beu nar dawrjawr nga lawr, taq-aer dawq khawf maqgui nya. Tiqjeq dawq nae maqgui nya, aqkar sanqbof maqgui nya jawr nga. Aerkhawf ni nymq-anr aryamq bif ma de aer lawr. Aqkar sanqbof nae yaerdawq khawf nymr haeq gar ngamaf yawjov yawjov nuirluf-eu deuq lof-aer khawf jawrle nya mae de aer lawr. Nar teumirnae bala tiqsiq tiqpov khawf jav ma lawr. Nar oe jawrle-awq. Saqlaq geuf-ir gharduq maqngeur, awqshoe yawf-aer mae. Yawqha gharduq lawr. Yawqha gharduq, irdov nae pyaeq khawf-aer nae, daefpov daefpar-eu de laer maqmaeq-ir nya lawr hawr khawf ni, nawr yawqha khawf ni, ngar heulof-aer yadaef tsaq mae, Miqyaer dawq heulof-aer mae arni ดีที่สุดแล้ว. Nar teumirnae aqcawq maeq nya khawf yawqha maeq nya lawr nar, aqcawq maeq nya yawqha maeq nya ngeur nar, gardanr maqtsoeq. Kawr tov lof khawf maqngeur nga lawr, lawr ngar khawf arjeq dzeur nya tov lof-aer nar, nar teumirnae kawr muiq ngar ardanq bae jeq yawqha gharduq muiq mae laer naeq mawf mir-a lawr. Mae, laer manr mae-euq coeq nae lawr. Aqjeq mirnae-anr gaqlar siqnya ma. Nawr ciqdur tsav daq. Awqshoe lawr. Aqyawf ngaeq duidui ghae lawr. Ngar ghaq nar eu laer, aqyawf nyaf nar, kawvdov-aer kawvdov-aer laer maqnuir mir nga lawr, nuir beu ni aerkhawf ni khoer paw taer ngaeq jir. Keu laer ni maqya gawr taer ngaeq maqngeur, ngamaf naeq-aer ngaeq cawq lof-aer lawr. ก็พูดแบบนั้นได้ นะ heulof haw haw-aer laer gaqjeq gar tawq haw haw-aer khawf ngaeq-a taef. เพราะมันจะรู้สึกแบบ คือ yawawq laer ngae aqyawf nyaf nar maqciq nga aer-awq, ngar nmr ciq jir mya nawmaf jawr nae nymq mr ciq beu 20 ghaq hawluf nga lawr, awqshoe heumya maqtser khawf jawr mae. Nar mir nawmaf jawr mae nar ngar daqlar sawr nga aer-awq, yawqha nar heugar lawr กล้อง tiqsiq hawluf mir tsawrhaq mq jawrgar ngaeq mirnae aqjox gar dur maqsiq nya laer-awr noeq lar. Aerkhawf ni มันก็ไม่ใช่ปัญหาด้วยนะ Teumirnae ngamaf naeq-aer jawr nae ngamaf-anr bae ngaeqnaeq-eu lof-aer lawr. Aqde heulof de lawr, Yeqsur-euq nar heulof mae. อันนี้ได้ อันนี้ได้ keuv aqyuif deuq heu nar aqjeq paq nga ความเป็นธรรมชาติ laer lawr. Awqshoe baqdanae maqmaeq noeq taq ni nymr hawr jeq maeqlar nga laer par noeq. แต่ว่ามันคือความธรรมชาตินะ teumirnae ไม่อยากให้ซีเรียส laer nga lawr. ก็ dawqmaeq mar de. Jeq le. Tersar kaq kar ngaeq bur de. Ok, danqbae-eu ma nar dawq nawq-eu แนะนำตัวก็ได้ nawq-eu arjanq jeq-a garkawv aqjeq-a laer khawf ni aer le nya ta. Dawqcawq tiqpov par puq ma lawr, ngaq shawrmyanr nar khawf ni Burlaq laer aqjeq taq nar khawf Karlaq laer kur ma. Ngar Pivsawq-eu jawrluf jeq pyeuf ma. Ngar khawf ni gar yaerdawq khawf nymr jawr nae yaerbof jawrluf khawf ni, nawr nae jawr khawf ni byan jir-awr nae nya jir laer maqngeur nya-awr lawq tiqpov nar-euq maqbyan jir laer khawf ja mya heu mirnae, aryuif ardov deuq khawf ni lawr, aqghoe deuq aqmuiq deuq maqaer, heulof-aer ngaeq nar muiqdzaeq paq laer khawf ni ghaq khawf ni bifnaeq nya mae laer heulof-aer naeq mawf jeq pyeuf ma. Heu mirnae, ngaq nae yataq nar dzawdeuv tif lafkhoer nar aqjeq laer taq nga nar yaerbof Jarlif laer mae. Gardeuv nae aryamq khof yataq ma, aryamq khof nar Miqyaer-euq dawq aqjeq-anr jeq-anr dur-eu la laer mae. Gardeuv-anr, heugar deuq baenae jeq yaerbof tiqdeuv guiqlar ma. Jeq gar bae yaerbof Jarlif laer gar deuq baenae 2 Tirmorseq deuvma 3 deuv yaq 16 nae 17 lafkhoer, yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer coeq-euq mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Uqshoe aryuif deuqliq khawfni maeqdzeur-eu mya lawq-iq, yaerbof heu nar, yaerbof dawqtawvluf 66 pur jav mae heu nar, jeq tsawrhaqzaq nae noeqdov-awr nae bof, tsawrhaqzaq nae har bof bof bof-eu jeq maqngeur nga lawr. Miqyaer nae, aqjeq nga Miqyaer nae yasiq tsawrganr-anr tsawrhaq baenae toeqmaeq naeq-awr nae bibof-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae yaerbof heu nar, gardanr yawcoeq jeq pyeuf nga. Aqdui ha daef gar baenae lawr. Aqjeq-anr nar aqdui ha baenae maqsiq nya jeq, Miqyaer-euq dawq maqsiq nya gar khawfni, aqdui ha Miqyaer-euq dawq navmaqtser bi ghovshaw larni khawfni-aq, yaerbof baenae anr jir mae. Teumirnae aqdui ha nawr nae yawdaef daef lafkhoer khawfni aqdui ha tiqpov aqnav beu guirdeuv deuv jeq ghawqmya jeq javlar mya lawr, guirdeuv deuv jeq ghawqmya jeq javlar ngae, tiqpov aqnav yawqha nuima maqghaqler nar, mrdzeur laer khawf baw mya lawr. Heu mirnae hmqdzeur nae hawdzeur nae taef heulof maqmr nmr-aq nya laer heulof noeqlar mae. Aerkhawfni-aq, aqdui ha nawr nae guirdeuv deuv ghaq nyani gharduq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq heu maeqnaeq laf heu aqdui ha gharduq gardanr yawcoeq jeq pyeuf nga laer lawr. Haeq aqdui ha tiqjeq jeq mr, aqjeq nga maqtsaq laer siqnya gar nae aqdui ha tiqpov aqnav yawqha nuima maqghaqler-eu baqdanae khawfni mrnya mya. Teumirnae aqdui ha-anr baenae maeqpar tsovpar, maeqpar tsovpar-eu jeq khawfni pyeuf nga laer lawr. Yaerbof heu nar heu mirnae aqdui ha baenae maeqbym-eu jeq khawfni pyeuf nga laer heulof-aer ghaq bifnaeq mya. Mirnae dzawdeuv tif lafkhoer bae urler ma. Dzawdeuv, aerjeq, dzawdeuv tif nar khawfni-aq, ircuf laer mae. Ircuf nar aqjox nga nar Miqyaer-euq dawq nar, Miqyaer-euq dawq aqjeq-aer jeq dur la, Miqyaer-euq dawq nar ircuf ngar sar dur mae. Ircuf nar aqjox nga shawrjaev ni ghae-eu mae. Arlawq iq mirnae Miqyaer-euq dawq nar heu aqjeq nga nar, uqshoe aerjeq mae-awr, 2 Tirmorseq aerjeq baenae khawf aer keuv taq mae. Miqyaer-euq dawq ha aerjeq mae laer lawr, iqgar dawrcoeq mae laer mirnae Miqyaer-euq dawq nar shawrjaev ni-a, Miqyaer nae bi noeqdov-awr nae bof-eu jeq pyeuf mirnae lawr, tsawrhaqzaq nae har bof bof bof-eu jeq maqngeur mirnae Miqyaer-euq dawq nar shawrjaev ni pyeuf-eu jeq nga laer heulof-aer noeq mya. Mirnae yaerbof tiqdeuv guiqlanq ma. Erpersu deuvma 5 deuv yaq 26 nae 27. Kali, Kalizaq armur-anr lavshawr, tsiqshawr-eu laer ircuf nae tsiqshawr-eu lof-aer, yaerdawq-anr ghoe-awr nae lavshawr-eu mae. Khoer-aq, marbyawf maqbaw-aer aerkar maqza-eu uqtaf, shawrjaev ni ghae-awr yawshaef khanqsaer byan Kalizaq armur bipyeuf lar-awr, aqyawf-anr bi anaeq-eu gharduq mae. Haeqgar yaerbof lafkhoer khawfni byacaevni aertaq mya. Aqdui ha, aqjeq nga yaerbof-eu nar, aqdui ha yawdaef daef ngae tiqjawr Miqyaer-euq dawq ya narhaq nga. Miqyaer-euq dawq baenae ghoe nae aqdui ha yawdaef nar aqdui ha nuima, aqjeq nga nuima khawfni-aq, shawrjaev ni ghae-awr nae yawtsaq yawdawr lafkhoer daefnya nga laer lawr. Aqjeq nga nar, ircuf heu, ircuf heu nar, ircuf nae tsiqshawr lof-aer aqdui ha Kalizaq khawfni heulof yabi tsiqshawr nga. Aqjeq nga Yeqsur Kali dzeurlaf ngae aqdui ha Miqyaer maqsiq nya ngae, aqdui ha nae mrbanq sharbanq yaf-eu dawqtawvluf lawr, Yeqsur Kali sheurzir naeq nga. Aqdui ha Yeqsur Kali-anr baenae jan-awr hageuf-awr kakhof-eu jeq za-eu nan-anr nae Yeqsur Kali nar, aqdui ha nuima lafkhoer maqmuiq maqdzaq-eu jeq dzeurlaf ngae, daefpanq yaf-eu jeq dzeurlaf ngae, maqmuiq-eu jeq mr yaf dawqtawvluf, aqdui ha Yeqsur Kali-anr hageuf tiqnan nae Yeqsur Kali pyaeq jir yaf nga. Teumirnae Yeqsur Kali aqyawf aqdui ha gaqdui dui-eu baqdanae, aqyawf yaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Mirnae yaerbof, yawjeq mae lawr, Maqtaeq, Maqtaeq mae-awr. Yorhaq deuvma, Yorhaq deuvma 3 deuv-aq, 19 lafkhoer khawfni aertaq mae. Miqyaer-aq, mirtsaq yar gaqdui dui-eu mirnae yaqyo tiq ghaq taef khawfni bifnaeq lef-eu mae laer heulof aertaq mae. Teumirnae Yeqsur aqdui ha baenae arnavni gaq nga laer gar yaerbof lafkhoer byacaevni mawrlar nga. Teumirnae aqdui ha Yeqsur Kali-anr baenae aqjeq nga siqnya lar dzeur-eu nar, aqdui ha khawfni Yeqsur Kali-euq siqnaeq tiqnan sar tiqnan yaerbof yaerdawq narhaq-awr yaerbof yaerdawq ghoe-awr nae ircuf ngar sar-aer bisiqshawr laer heulof ghaq bifnaeq mawf mir-a. Teumirnae dzawgeuf nyiq baenae aqler ma. Dzawgeuf nyiq lafkhoer heunar khawfni-aq dzaqdzaq dawrdawr laer mae. Dzaqdzaq dawrdawr aernar, heunar khawfni-aq, heujeq Maqtaeq Yeqsur murjur jur-euq garkawv nae, heujeq tafler nga. Yeqsur aqyawf, Yeqsur murjur bijur ngae, teuter nya-awr, Yeqsur murjur bijur ngae nae, Yeqsur-anr nae Saqdaq nae murjur jur ngae, nga-awr, jeq nga nar, Yeqsur 40 nawr 40 mir heujeq hawqdzanq-anr nae guiqlanq shar ngae, aqyawf nae Saqdaq nae murjur bijur maeq lawr. Aqyawf arjeq nae Saqdaq arlawr lor oe-awr nae, nae Saqdaq arnaeq maeq lawr Yeqsur baenae, nawr Yeqsur-euq Miqyaer-euq yaqyo ngeur nar, khaqlo heu baenae kaqmur bipyeuf lar-awq laer aernaeq mae. Aqdirmar nar, Miqyaer Yeqsur Kali janrnya mae laf nar janrnya mae. Aerkhawfni-aq, aqyawf maqjanr-awr lawr. Yeqsur nar, aqyawf aqjeq laer kufnaeq nga nar, tsawrhaqzaq dzaq-eu jeq baqdanae taef daefnya maqngeur laer, Miqyaer-euq kaqmae-anr nae dovle baqdanae taef daefnya mae laer heulof taq mae. Mirnae aqdui ha yaerbof lafkhoer baenae guiqlanq ma. Maqtaeq deuvma 4 deuv-aq 4. Aerkhawf, Yeqsur aerkhof naeq-eu, tsawrhaqzaq dzaq-eu jeq baqdanae taef-aer daefnya-eu maqngeur. Miqyaer-euq kaqmae-anr nae dovle-euq dawq yawqdawq navluf-eu baqdanae daefnya-eu mae laer yaerbof lafkhoer boftaq-eu mae. Nae Saqdaq-anr baenae Yeqsur aqjeq nae ghaqler ngaq nar, yaerbof yaerdawq nae ghaqler-eu mae. Teumirnae aqdui ha yaerbof yaerdawq aqjeq nga jan-anr taq nar, aqcawq maf maeqbanq-eu tsawrhaq lar ngae maqaer lawr. Aqdui ha, heujeq nga, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq heu aqdui ha siqnya taq baqdanae, aqdui ha maqtawv ler heujeq lawr, jeq nga, maqtawv ler nya nga. Aqjeq mirnae nar, aqdui ha Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer nar, heulof-aer maqbof taq laer aqdui ha duq jawr ni siqduq baqdanae, arhu tsawrhaq nar beu, heujeq ngar nae dzeurlaf-eu aqpi tsawrmawq deuq nar, lawrcif hawmur haqlof tawqkaq le ngar nae aerkhawf ni aqyawf ha, nymq-eu Kalizaq par geuflar lawr khawf ni aqyawf ha nar, dzeurlaf jeq maqdeuv caev yaf baqdanae zaqdeuq mirnae heulof lof-aer laer, aqjeq nga, guv ciq nyaef lof khawf jav mae lawr. Khoernar, aqjeq nga nar, aqdui ha Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer maqtsaq jeq nar, aqdui ha aqpiq deuq ngaeq lar maqkaq, bawr deuq ngaeq lar maqkaq, aqdui ha maqya jan nga lawr. Tiqdaq navnav beu, heulof jan-awr nae aqpiq aqbawr deuq nae aer-eu gar baenae jan-awr nae, nuima lafkhoer dzuir-eu taq-awr nae, maqmr hmq-a dzer-aer deuq nar maqmr hmq mae lawr. Teumirnae aqdui ha nar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq lof durni aqdui ha Miqyaer-euq dawq, aqjeq nga Miqyaer-euq dawq siqnya nar, aqcawq nae aer gar maqnarhaq ni yawqha lawr. Heulof-aer jeq yasiq duq taq nga laer ghaq bifnaeq maqmya heu taef maqngeur. Aqdui ha yaerbof yaerdawq siqnya nar, ngar taef yaerbof yaerdawq siqnya mir ngar taef mqtav mirkhanq-anr jawrler ma laer maqaer ni. Jeq yawqha Miqyaer-euq dawq maqsiq nya tsawrhaq khawf ni maeqnaeq-awr lawr-iq, nawr ghaq jawr bif mawf nya laer lawr maqsiq nya deuq, maqsiq nya deuq aqyawf-ha aqjox nga ghaq baq ngae lor laer aqdui ha ghaq bifnaeq nar yawqha khawf ni tiqnan Miqyaer jawr paw uqkhof lar baw-eu teumirnae aqdui ha Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq nae aqyawf-anr baenae khawf ni-aq ghaq bifnaeq-awq laer heulof-aer aernaeq mawf mya teumirnae dzawqdeuq shmr bae-anr ler ma. Teugar nawq-eu khawf teu mr taer haw mir ngar jir khawf maeqlar sawq mya. Murjur taqbi jur de jeq lawr nyir deuq de. Dzawqdeuq shmr nar khawf ni Miqyaer-euq dawq-aq aqcoer luf dur-eu mae laer mae-awr laf-iq. Aqjeq nga nar, yaqdeuq yaqyaq nanq nar bawdov lef nar-awq ni, aqyawf-ha tiqjeq maqdzaq nya-eu baqdanae aqcoer taef dawr mawf mae lawr. Teumirnae aqdui ha khawf ni-aq Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yaqyaq nanq tiq ghaq lof-aer nuima nanqyuni taq-awr nae aqcoer dawr mawf laer heulof ghaq bifnaeq mya mirnae yaerbof tiqdeuq guilar ma. Tiq duqluv deuvma nyiq deuv yaq nyiq. Zaqnanq aqcoer dawr mawf-eu lof-aer nawmaf khawf shawrjaev ni ghae-eu aqcoer pyeuf-eu yaerdawq-anr dawr mawf. Dawr nar nawmaf huiqlar manrlar taef-a gar. Tiq duqluv deuvma nyiq deuv yaq nyiq khoerkhawf ni byacaevni aertaq mya jeq nga nar, zaqnanq aqcoer dawr mawf-eu lof-aer aqdui ha khawf ni dawr mawf laer lawr. Aqdui ha khawf ni Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq nan-anr nae aqdui ha Jarlif maqgui nya lawr khawf ni-aq, YouTube lor laer heulof-aer garkhawf ni aqli-anr nae narhaq nya nga lawr. Ghae nya nar khawf ni aqdui ha khoerjeq Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq heu narhaq-eu muiq mae laer naeq mawf mya. Aqdui ha yaerbof yaerdawq heu maqgui nya lawr khawf ni-aq aqcawq nae maeq-eu gar baenae khoerjeq narhaq laer lawr. Mirnae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aqdui ha narhaq ngaejawr aqdui ha-euq khoerjeq saflar khawf ni huiqlar manrlar-awr nae Miqyaer-anr baenae navmaqtser siqduq lar-awr nae Miqyaer aqdirmar daefluf Miqyaer ngar laer heulof-aer siqduq larni gharduq Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq heu aqdui ha khawf ni yadawr mawf nga laer. Ngar khawf ni-aq khoerjeq lawr aerlef nar khawf ni-aq Kalizaq yawqjir nae daefle-eu maqngeur lawr, iqkuq dawq yaqlanr nae khoerjeq daefle-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae ngar ghoeq khof tser khof laer-eu nga khawf ni-aq Miqyaer dawq aqcawq aqjeq-aer khawf ni-aq maqjan nya-awr lawr, Miqyaer aqdirmar daefluf Miqyaer maqngar laer heulof-aer noeqlar mya ngaq-awr khawf ni-aq, aerkhawf ni-aq gar yaerdawq khawqnymr jawrle-awr nae nan-anr nae saqlaq tiq saqlaq ma saqlaq deuq maeqlar gar narhaq ngae, or Miqyaer aqdirmar daefluf Miqyaer nga laer yaerbof yaerdawq-awr haw ngae, tiqnan sar tiqnan ghovshaw lar-awr tiqnan sar tiqnan navmaqtser siqduq lar jeq nya laer lawr. Teumirnae dzeurlaf ngae nawr Miqyaer-anr maqsiq nya lawr khawf ni-aq, Miqyaer siqnya lar ngae tiqjawr Miqyaer-euq dawq heu dawrmawf lar-awq laer, aqdui ha-euq gharduq gardanr yawcoeq-awr nae maeqhu pawdzer daef-eu daef davlef ngae gharduq khawf ni-aq, aqdui ha baenae oejeq nga nuima sarlaev ni lawr. Heulof-aer Miqyaer-euq yaerbof-aer deuq nar, aqcoer lof dawr mir aqduimaf-anr bihuiq bimanr lar nya nga laer. Yaerdawq narhaq ngae, taq mar-iq aqdui-euq saflar teu zaq deuq beu zaq nar siqsaq huiqlar mawrlar nga lawr. เพราะฉะนั้น yaerdawq teu jir aqcoer dov mirnae aqdui-euq saflar jir heugawr huiqlar nga. Mirnae heulof-aer ghaq bifnaeq mya laf-ir. Mirnae dzawgeuf-eu arsaq gar le ma. Miqyaer-euq dawq aqjeq-aer jeq dovlar gar nae dzawgeuf tiq nar khawf ni ircuf dzawgeuf nar khawf ni dzaqdzaq dawrdawr smr nar khawf ni-aq, aqcoer laer mae. Heu mirnae aqbur nae dzawgeuf nar khawf ni-aq, smr nae dzawgeuf ma jeq gar nar, aqdui ha zaqnanq tiq ghaq lof-aer nuima nanqzuni taq-awr nae, yaqnanq aqcoer dawrmawf lof durni aqdui ha khawf ni nan-anr nae Miqyaer-euq dawq dawrmawf laer, Miqyaer-euq dawq dawr nar saflar pawdzer huiqlar manrlar-awr yawqha khawf ni ghovshaw nya lar-eu taf yawqha daef gar khawf ni-aq gardanr coeq jeq pyeuf mae laer heulof ghaq bifnaeq mya. โอ้โห เก่งมากนะคะ เป็นน้องใหม่ที่ไฟแรง แรงเลย แล้วจะมีไฟลุกทั้งห้อง คือร้อนใช่ไหม ที่กำลังจะหมายถึงก็คือร้อน งานที่เนี่ยจะมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ที่จริงเปิดแอร์ไว้นะคะ แต่ว่ามันก็ร้อน เพราะว่าตื่นเต้นใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ ใช่ อยู่ แอร์กว่า ไม่นึกขนเลย อาจจะมามั่นใจก็ดูเนี่ย ลีแล เองก็จังไง คือละ งือขอเงือกันดูเนี่ย ไอ้วันนี้อาจจะตื่นเต้นไม่อ่ะ แล้วก็ในหน้าเรื่อยๆ แล้วอย่าละแม้ จากนั้นก็จะหายความตื่นเต้นนะ วันนี้ งานแล้วแต่ยังไม่เจอละ เหมือนเงือลอ ก็ กับสี่รายการ laer aer nga lawr. Awqcoeq nar, yaerbof, aqjeq laer nar, yaerbof Jarlif-aq Miqyaer sanqbof mae laer siqlar-eu mae. Miqyaer sanqbof mae laer siq-a. Nawq-eu lawr nar, Miqyaer-euq dawq aqjeq jeq dur la. Aqjeq-a, nar nymr pov nar aqjeq dur la laer aer nga lawr. Awr lawr, ardanq bae jeq aqjeq-aer nawq-eu ircuf nar shawrjaev ni nga. Ircuf laer taef nar ni, น้ำส้ม น้ำแดง น้ำอัดลม nymr พูดถึงก็อยากกินน้ำอัดลม น้ำอัดลมมันก็มีสิ่ง yawqjeq yawq anrlar lof dur nga lawr. Aerkhawf ircuf laer taef aer ngeur nar shawrjaev ni, shawrjaev ni ghae nar beu tsiqshawr nga lawr nar, Miqyaer-euq dawq deuq aqdui-anr bae tsiqshawr naeqlaf-euq, shawrjaev ni ghae-eu ircuf nae tsiqshawr naeqlaf-euq laer lawr. Yawjeq majeq, nawr yaqcir arcuiv anr-eu nae khmqmaq jov-ir nar, khmqmaq khoer shawr-ir maqngeur, yaqcir par laef-ir nga. Aerkhawf ni ircuf yawshawr nae tsiqshawr ngeur nar, nawr aqjeq laef khawf ha ngeur. คือ ircuf yawshawr nae tsiqshawr nya nga. Tiqjeq maqpae maqpov pov pov lar khawf tsiqshawr nya. Aerkhawf ni nymq beu yawkawr ma tsiqshawr ni gharduq jeq น้ำยาล้างจาน dawq lar mae lawr. Aqjeq dawq อันนั้นก็คนละอย่างกัน. Aerkhawf ni ircuf-anr keuv nar shawrjaev ni ghae-eu jeq-anr bae aerkeuv mawf nga. Aqteumirnae Miqyaer-euq dawq-aq yawshawr mae laer haeq gardeuv-anr bae nae aermawf geuf nga lawr. Ircuf lof-aer dur-a, ircuf lof-aer dur-a laer lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq jeq laer, dzaqdzaq dawrdawr. Aqyuif aqnyir deuq dzaqdzaq dawrdawr teu, คือ aqduimaf saflar paw-a heukeuvle sher nymq-mr aqyawf nae yurdov taq smr jeq teu lawr. Taf nga nawq-eu nga-eu daefzir-anr bae nae awqshoe ircuf, ircuf maqdawr nar maqdaef nya nga. Ircuf aer-awq ni ircuf aer keuv nar ngaq ircuf maqdawr nanr nya lawr. Yawqnan nar tov taef-aer ma ngar ircuf maqdawr nanr nya, ircuf maqdawr nanr nya lawr. Tiqnan nar ngar jeq, her nawq ngar ircuf dawr mae-aq le heu laer tov ghae-a de. Nawmaf tov ghae ma. แสดงว่า ircuf maqdawr nanr nya. Tiqpawf nav ghae lar-awq ircuf maqdawr nanr nya. คือ yawf-awq-aer ngae ircuf teu maqdawr nar maqdaef nya nga. Tsawrhaqzaq nar teumirnae saflar paw-aer keuvle nar jir ni Miqyaer-euq dawq ircuf pyeuf-eu teu maqdawr nar saflar jir maqdaef nga. Yawf-awq laer ngae nar dzaqdzaq dawrdawr maqdzaq maqdawr gar daef nya mae aqduimaf. Maqdaef nya de. Aerni laer aer nga lawr laer ngaeq nuir gha lof-awr ngaeq mae lawr. Nawr dzaq gharduq daef-aer laf, daef gharduq dzaq-aer laf laer. Nawr aqjeq laer aerkhof nar, daef mirnae dzaq, daef mirnae dzaq, daef mirnae ya dzaq, dzaq gharduq daef-eu, bi daef gharduq dzaq nga lawr. Nawr aqjeq-aer daef daef nar aqjox daef, daef gharduq dzaq-eu lawr. Bi daef gharduq ya dzaq. Nawr hawsher, nawr hawsher. Uidaef shawq nar heulof ghae-a le nar, maqbar le caf nya ghae mya. Aqdui yawdaef daef heu, daef-eu gharduq ya dzaq nga lawr ngeur mae-aq. Nar teumirnae maqdzaq nar maqdaef nya nga aer geuf nga. Yawjeq majeq awqshoe sanqpaq Yeqsur keuv mya armyav armyan keuvni janq nga laer. Oeqtser nan oeqtser mir keuvni janq nga. Nar teu hawq jan-anr guiqlanq shar-eu teu irkeuv nar ghawqmya jeq laer taef-ir-a lawr maqpar taef-ir ma de. Aerni arcuiv aerkeuv mawf nar, heu mirtsaq-euq siq-anr baenae yanr tiq yanr jav nga. Hawq jan-anr nae jansaef-eu tsawrhaq deuq-anr mae Miqyaer gaq dzae-a lawr. อันนี้ยังไม่เคยเรียนใช่ไหม Nawmaf ยังไม่เคยเรียนใช่ไหม ที่จริง arjeq-aer nga maeqbanq-eu zanr khoer aqduimaf bimaeq arjeq lawr ya jawr lawnmr-a anr-aq, yanr tiq yanr jav nga. Hawq jan-anr nae jansaef-eu tsawrhaq deuq-anr mae Miqyaer gaq dzae-a laer jav nga. Nar teumirnae teugar nae khawf dawqpae taq-anr nae yurlaf-awr yurpyawv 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 ghae-awr, hawq jan-anr jansaef-eu tsawrhaq ghawqmya jawr nga yanr teu yanr lafkhoer bae. Nar teumirnae-eu tov maqngeur-a de. Sanqpaq Yeqsur oeqtser nan oeqtser mir hawq jan khoer, yaeqbawq sharluf-a, ngar Sanqpaq Yeqsur lof-aer dur mawf nya aernar tiqpov taef nymrcaef teugeuf nmr nae nuisawq nan jan ma ไม่เป็น เป็นไปไม่ได้ Nar teumirnae khoerkawr-aer arlawr lawr-aer kafpaw-awr teu ya hawjeq-a lawr. Nar teumirnae teukawv aerlef nar aer ma, dzaq-eu teu, dzaqdzaq dawrdawr teu, yaerdawq-anr aqjeq mir durler-eu la laer aer nar, ไม่ใช่สิ yaerdawq teu aqjeq mir dzaqdzaq dawrdawr durler la aer nar teumir nga, maqdzaq nar maqdaef nya. Nawr hawr nae ngar jir yaerdawq teu maqdzaq maqdawr maqgui maqdawv anr-eu nar, saflar, saflar paw de, saflar paw maqdaef nga. Yawf-awq laer ngae, yawshir shir shaw taf-aer nar, awqshoe yawf-aer keuv mya, nawr yaerbof maqjawr le ngae-or, ไปเลยไปเถอะ อยากคิดอะไรทำ อยากได้อะไรได้ อยากทำอะไรทำ อยากมีอะไรมีหมด Yaerbof jawr le nya laer, no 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 no, aqlaf cawqja ma ngar laer taef, paw ciqja ma nae laer taef naeq laer ghae lar gar-awq dur. Aer-awq heu aqsur gharduq nar, arsaq saflar ngae, or ngaq gharduq nga laer mawf la lawr. Nar uqshoe ya aer keuv nar beu, yawtir ngae nae jawrle mirnae laer aer nga lawr, yawtir ngar siq teu. Nar teuqmaeq-aer nymq-mr khoermyav khof byan lafkhoer nae jawrle khawf, teuqmaeq-aer ngar nyaf 15 khof lafkhoer nae jawrle khawf aer ma. สุดท้าย Miqyaer nae laeqhmq taq jeq jav nga. Maqaer nya paq-aer ghae-eu lawr nar, arsaqsaq jeq jeq aqcoer teu zaqnanq-anr bae aer keuv nar lawr, iqnan ngar tiq แว็บ laer lar-anr nya, เพราะว่า yaerbof lavsav gar jawr-eu lawr iqnan lawr. Aqcoer teu nar yawduimaf-aer zanqler paq-aer nga iqnyir deuq. Narsaer noeqsher zaq daefle nar ircuf maqdawr de. Hawq maqdzaq de yawqha lawr. Aer-awq aqcoer dawr-aq. Or, haeqnawr haw, yaqnanq teu daefle shaw-euq ngeur nar, tiqjeq maqdzaq maqdawr maqgeuf maqjanr nya lawr hawr khawf, dawq-anr nae maqngaeq nya lawr hawr khawf aqcoer dawr nya nga yawqha. Aqcoer teu-aq jeq mir-aer, teu hmq nawr-aq, aqjeq geu deuq gharduq keuv huiqlar nae khawf yadawr nga lawr, dawr bo แคลเซียม yageuf mirnae lawr lawr. Nar aerkhawf ni, aqcoer bae aer keuvle nar, keuv dawqtawvluf-eu laer nyaef janq lar gaq dur nya zaqnanq-eu gharduq nar de. Aer-awq huiqlar shaw-eu nar aqcoer teu taer maeq yageuf nga lawr, ircuf yageuf lar, dzaqdzaq dawrdawr yageuf lar nga lawr. Aer-awq zaqnanq teu-aq aqcoer teu taer yadawr nga. Aqcoer teu taer yadawr nga, yawqjeq yawqdawr nar shirler nga lawr, yawf-awq laer tiqjawr yawshir nga yawqha ircuf maqya bi dawr nga, har teq-eu kof siq byanlar nae maqngeur nar, ircuf maqya dawr nga. Nar khoer aqjeq aermawf geuf nga nar, janlar-euq yawshuif deuq-anr baenae aermawf geuf nga. Janlar-euq yawshuif awqshoe nawr aer nya lawr, nawr khawf guiqlanq yaqlawr lafkhoer ngar-awq ngeur ma de, guiqlanq yaqlawr lafkhoer daefle taq mirkhanq-anr jawrle-awr nae hawr Kalizaq laer siqnya taef siq. Nar teumirnae heudeuq-anr bae tiqpov taef ur laer maqbi dav naeq nya nga. Heulof janr-awq lawr, haeq heulof guiqlanq dawqmaeq ler-awr sarkir kamq ler-awq lawr laer maqjanr nae. Aerkhawf ni ghawqmya khof byanlar maqler daefle ngae nae ngeur ma ler laer aer-awq ni. Aqyawf tiqgar taef jawr nar-eu khoer ngaq nar tersar noeqpaq duq. Teumirnae teumirnae guiqlanq saflar paw daeflar-eu laer ngae tiqjawr, Kalizaq geuf myanr laf ghaq nae maqir nga. Arlawr nar pyeuf-eu pyeuflar khoer aqgeu ngae pyeuflar nga laer ya haw nga lawr. Teumirnae yaerbof taq, khar teq-eu nymrcif aqyawf nar heu myav jeq yurlaf taef mya, yawduq le-aer gui nga myav jeq lof durler nga tiqpov yawf laer gui naeq siq nawr. Armyav jeq-anr tser jeq-anr nga, uqdzan uqdzan taef yawjeq mrjeq yaerdawq teu aqjeq-anr jeq dur nga laer tiv. Ircuf-anr dur mae, nyiq nar khawf ni cirkhmq, smr nar khawf ni dzaqdzaq dawrdawr, oeq nar khawf ni aqcoer, ngaq nar khawf micaer, kof nar khawf ni pyawqhaw, nar siq nar khawf ni deqpuq, yaef nar khawf ni-aq miqdzaq, hawr nae ghoeq nar nuima zifduq, tser nar khawf ni-aq, โปรลี maeqzaq hawr-eu cawq, maeqzaq nar เป็นคุณครู lof-aer dur nga lawr, nar cawq khawf ni lof dur nga lawr lawr. Yawf-awr ngae nyaef dzanq laf taq mya, keu yawf gardanr tsoeq-eu deuq laer nga lawr, yaerdawq teu aqgeu deuq-anr jeq-anr dur nga nar, gardanr tsoeq ler-eu deuq-anr dur nga, gardanr maqtsoeq ler-eu deuq-anr maqdur nga laer nga dawrcoeq-aer nar. โอเค yawmuiq mya de lawr, nymrcif or สองคนทำเวลาได้ คิดว่านะ heumyav mirnyiq laf gar nae aqyawf nyaf nga, har myaq har nyiq nya lar-euq laer, ภูมิใจ แหม ภูมิใจนะ ค่ะ nawr คนเดียวก็ได้ nawr เสริมเกี่ยวกับเรื่องนั้น เรื่องก็ได้ Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr, iqnan-aq yawshuif shuif laer ghae-eu uqshoe ba aer-eu ngeur sar lawr. Ngamaf oeq ghaq lar-anr nae tiqjeq dzaq nae tiqjeq tiqghaq tiqkawv nae yajawr geuf maeq laer khawf ni-eu jan ma arlawr. Ghawqmya garkawv maeq mya lawr, Yeqsur Kali garkawv nae. Aerkhawf ni-eu nawq-euq nuima-anr gar anr aqjeq nya laer aqnymr jeq yawqha gharduq tser mr haw-awr nae, heujeq heugar taef bi jir-euq maqngeur lawr. Maeqhu paw yawqha saflar paw huiqlar-eu gharduq khawf ngeur, lecaf nyani arlawq, saflar paw huiqlar-awr nae lecaf nyani heunav maqtser siqnya mawflar nar khawf ni-eu, Jarlif garkawv uqshoe ba nae aqnyir daeqliq nae aer-euq lof-aer ngeur mae laq, maqngeur nar aqjox nga laer teunav maqtser siqnya jeq-anr hawtsaf mawf nar khawf ni-eu, yaerbof Jarlif heugar bae anr jir-awr nae sanqbof parduq hmq khawf ni yaerdawq khawf nymr bae nae anq mae arlawq. Teumirnae heugar hmq khawf yawle nya-awr nae heujeq nya mae arlawq. Sanqbof parduq hmq nar armyav baf nga laer tiqpov haw naeqlaf siq. 100 baf, tiqshaq deuq 100 baf khoer aerkhawf ni-eu garkawv uqdzeu deuq-anr taq khof 100 baf navmaqtser poeq arlawq. Miqyaer-euq dawqkawq bof-anr taq-awr nae aqdir ha-anr bae nae aqjeq aqjox aernaeq laf nga. Jarlif lafkhoer aqjox bofdov taq-awr nae yawluiv luiv laer aernaeq taq lafkhawf jav mae ghawqmya jeq. Nar gar nae heugar heu uqshoe ba saqlaqma burdeuv aer mya lawr, heunav taef maqngeur lar-anr-a siq laer lawr. Teumirnae yawqmir yawq can tae naq lafkhawf ni guiqlanq ma. Heugar bae nae arcuiv cuiv aqda lor nae saqlaq lor nae maeqnaeq-eu wa tirbae arcoev coev ja keuv mawf nya arlawq. Aqjeq mirnae aernar, tiqghaq tiqdzer dzaq-awr nae ja-awr nae guiqlanq tiqkawv lof-aer yurgeuf-awr nae, guiqlanq saflar paw huiqlar-eu gharduq khawf ngeur-awr nae dzawgeuf davlef nya laer khawf ni ngeur laer. Aqda saqlaq lor nar uqdzan nar aqjox maeq nga aernar, Yeqsur-euq aryaq hawr-eu aqgaf yarkur mrpaf paf garkawv nae maeq nga arlawq. Nar ngar nar dzawgeuf-eu jeq hawr-eu maeq ma. Aqgeu jeq tiqtiv tiqtiv laer ir-eu nar, tif nar aqjeq laer aer nga aernar, maqjan deuq maqjan khawf Yeqsur-aq Baoq aryaq dawqtawvluf anr-eu ghaq pyeuf-eu mae. ผู้ที่ไม่เชื่อ แม้คนที่ไม่เชื่อจะไม่เชื่อก็ตาม พระเยซูก็จะเป็นผู้ที่มีสิทธิอำนาจทั้งหมด แม้จะเป็นบนโลกนี้และบนสวรรค์ พระเยซูผู้ที่มีสิทธิอำนาจเพียงผู้เดียวนะคะ Aqjeq nga aernar, heugar aryamq lafkhoer jawr aryaq laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer nar aryaq gar taef, aqjeq nga mirkhanq heu gar nae บนโลกนี้ taef maqngeur, บนสวรรค์ khawf ni aryaq jav-eu Sanqpaq Yeqsur tiqghaq taef nga arlawq. Aqjeq, aqdirmaf nar อำนาจ laer aer ngae tiqjawr, tiqpov navnav อำนาจของประเทศไทย คนหนึ่ง 10 ปี ครั้งหนึ่ง อำนาจ boeq paqlar nya mae-awr. Aerkhawf ni Yeqsur Kali-aq อำนาจ jav mae. Maqjan-eu tsawrhaq jawr khawf ni อำนาจ jav mae. Nar, jan-eu tsawrhaq jawr khawf ni อำนาจ jav mae. Aqyawf อำนาจ jav mirnae aqdir haq yajan mae arlawq. Teumirnae heughaq bifmawf mir-a arlawq. Nar nyiq kawv tiqkawv nar, yawmuiq janrgeuf-awr puiq-eu navmaqtser yawlaeq noeqpov-awr muiqlar-eu ghaq muiqdzaeq dzaeq-eu mae. Ghawqmya pov aqdir haq daefzir maqaer, nawq daefzir maqaer, nuima lafkhoer tiqpov navnav maqmuiq-eu jeq dawv-anr taq khawf ni yawmuiq janrgeuf janrgeuf-aer daefzir khawf ni-eu tuvlof-aer aqcawq bi hawmuiq-eu gharduq laer daef daef caw nya mir-a lawq. Aerkhawf ni-eu yawqha maqmuiq nya laer noeq nar khawf ni-eu, yawqha janrlaeq taq nya laer noeq nar khawf ni-eu, maqmuiq-eu khoer noeqpov noeqpar-awr nar, par muiqdzaeq larni, noeqpov noeqpar-awr hageuf-awr muiqdzaeq larni, heu khoerjeq nga arlawq. Teumirnae ghaq bifmawf mir-a. Heugar smq kawv tiqkawv khawf jav mae. Aerkhawf ni ngaq nae dzawgeuf-eu jeq tiqkawv ni nyiq kawv heu ghaq bifmawf mir-a. Heugar baenae Miqyaer-aq อำนาจ jav mae, aryaq jav mae. Hawr nae nawr nyiq kawv tiqkawv nar nawr lavlaeq taq-euq maqngeur nar nuima maqshar-eu jeq, nuima lafkhoer maqshar deuq anr nae aerkhawf ni lafnyir paw janrdov lef-eu khoer-aq, yawmuiq janrgeuf janrgeuf-aer daefzir heulof heulof lef-eu ha. Heu navmaqtser yawlaeq gar nae aerkhawf ni noeqpov noeqpar-awr nae muiqlar nar muiqdzaeq dzaeq nga laer aqdir ha-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf nga arlawq. Teumirnae ghaq bifmawf mir-a arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq. Ngamaf khoertav heujeq tiqghaq tirghaq tiqkawv lof-aer heulof ya dzawgeuf lar-eu khaq, ไม่ใช่ความบังเอิญ khaq, ก็เลย tiqghaq dzerdzaq-anr nae aqnymr cif tiqghaq tirghaq hawqnav ni laejae laf nga laer ความพยายาม ความตั้งใจ aryamq yuf-awr nae heulof bidov lar-euq mirnae, Miqyaer khawf guiqlanq bif-awr nae ngaq ha gharduq khawf ni-eu, yawr yawqha gharduq aqjeq พัฒนา paq nga, tiqghaq tirghaq gharduq aqjox-aer ngaeqtsaf le nya paq nga, Miqyaer-euq guiqlanq dawq heu bi hawq-ir nyani gharduq laer ngaq ha khawf ni-eu tiqgar tiqghaq tiqghaq-anr ngaeqlar-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae khawf ni guiqlanq huiqma. เยี่ยมค่ะ สุดยอดมาก คืนนี้ผ่านนะคะ ค่ะ Guiqlanq bi sar cawlaf laf laer nawr-aq maqbof davlaf nga. Aer-awr ni nawr nymq-mr bof davlaf mawf nar bof davlaf lawr. อย่าง ya aer keuv nar, YouTube pawnae khawf ni haw tsawrhaq jawr nga laer mawf lar nga lawr gaq bae. Guiqlanq huiqma de arlawr, ardawq bae ngae nae jawrluf-eu ngaq ha jir keuvlar keuvni jawrnaeq laf-awr yawmuiq mya de, jeq yawmuiq mya, dzawgeuf mya laer bof laf duidui nga lawr. Guiqlanq huiqma de. Nar, aerma nymq-mr bof davlaf bof davlaf-awq. Ngar ceuv bisiq bikaf-eu jeq jav mya. Bala heusiq-anr baenae beu วันที่ jeq nga bi 36. Aer-awr ni โอกาส nmr, hanar pov hanar khof-anr maqnar maqpar jav nga laer dov ya aer nga lof. Aerkhawf ni, or, aqter haw haw jawrle mawf mya nar, อันนั้นก็มาได้นะ ngar yaerbof ABS 3, ABS 36 gharduq arcuiv aer keuv mawf mya lawr. Aqkaqzaq-eu ghanrcae nae ma nymq-mr ngar yawqjawr nav aer keuv ma gar jawr yaf-euq saqlaq ma nga lawr arlawr. Aerkhawf ni, aqyawf lawr arkhof 70 khof byan-a deuq mirnuiv khof jawr jir-euq. คือ nawr heugar hawluf-eu tiq ghaq 70 khof maqbyan lar paq laer nawr noeq mya nga lawr. Aqyawf yaerbof dzaw le-aq, nar or สุดยอดมาก aqyawf lawr nar, heu aqjeq gharduq nga nar, aqyawf saqlaq ma geuf nae or saqlaq lor pyeuf, heulof gar jeq yawmuiq nga lawr. Aerkhawf nae ardanqbae jeq-aq yawqha gharduq laer nga. Nar teumirnae jawrle-awq laer ghaq bif mawf nya. Nymq-mr ABS 3 jawrluf-eu 70 byan keuv-a ngaq khoer, ngaq nae hamawr-euq Or, har teq-eu nyiq ghaq smr ghaq nae laftav paw jawr nga de nawr dawr nga laer-a. Tiq arkhof myaqlar-euq lawr. Arkhof nya, ngar sanqbof dar dur-eu maqbaf khawf-aq, tov lof-aer jawrler mae nar-euq teu, nawq-anr baenae sawf bawr lawr, tov lof maqjan tser mr-eu jeq laer heulof maqjav nga lawr. Aerkhawf ni sarjax zif-eu garkawv nga. Yaerdawq khawf nymr lawr nar teumirnae paw aqyawf ha tiqjeqpaq baqda mar nae gardov nae maqya oe nga. Maqpyaeq dzae de, haeq nymq-mr gar jawrluf nga. Nymq nymq aqyawf ha gar jawrluf mae. Nymq-ar irdov dzeur-euq nga. Yaerbof lavsav luf-a arlawr nar, iqnan saev-eu le aqyawf ha-anr baenae yaerbof jawrle laer aer ngae nawmaf jir tov noeq law jeq tir bae. Yaerbof pardmq teu teunav ni tur-eu teu lawr. Smr khof aqjeq mir teumyanr yajawr nga laer noeq-eu nar tiqtaf tiqtav tiqmawr tiqmawr yajawr mir nga laer tov lof noeq law nya. Tov noeq haw ma. Tov noeq ma. Saqdaq tov noeq noeq jawrle nga. Ngar jir tov noeq haw ma. Tov noeq haw ma. Aqcaf paw-aer larkeuv sawq nar mawr mir-awr. Ngar nar-aq tov lof maqnoeq aqjeq mirnae aernar ngar yaerbof jeq jawrlar-eu laer ardeuq bae ngae lar-anr ngae heulof maqngeur-eu mirnae lawr. Arbof jawr yaf pyeuf nae jawrlar-euq mirnae aerkhawf ni pardmq mawr ngae-aq, ur, uqjir coer maeq heu jeq garkawv armyav myav anr-a heu, aqjox yajawr-a heu, yanoeq taq jir-a laf heu laer ghawqmya bof noeq lar mir-a lawr. Aerkhawf ni yanoeq taq jir-awr nae heujeq laer maqngeur-a. Nuir-awr nae Miqyaer-euq dawq khawf narhaq anr-awr nae yawqha dzawgeuf-eu jeq khawf ni haegeuf-awr nae khawf ni ghofler nya laer tov lof nga lawr. Yaqnyir deuq-a lawr. Khaer aermawf-eu nar beu, haeqnymr jawrluf teudeuq nga tiqmawr tiqmawr arlor iqnan nyiq deuv jan jir nya mae, nyiq deuv jan jir maqdov nga laer. Maqjav siq, เพราะว่าตอนเช้า ngae nae khoer arcuiv lar teuv taq de. มันไม่ใช่ทั้งหมดของ jeq deuv laer lawr. Iqnan jir-euq nyiq deuv laer nya jeq nga, dawqpae nya jeq nga, pawr-a deuvma ghoeq-anr baenae jeq saq geqlar sanqbof lavsav luf le tiqmawr tiqmawr iqnyir deuq maq laer gar nae awqsoe toeq hmq jir ni de. Awqsoe dawq nae aerkeuv mae-awr tiqtoeq hmq baenae jeq arlor ngaeq mae de. Tsawrhaq garkawv nae ngaeq, mirkhanq garkawv nae ya ngaeq tsaq-eu khoer lawr. Ghawqmya yaq jir mae. Aqkaq-eu dawq teu arlor maqshaq-aer aer ngae tsaq nga laer gar nae mawrlar lawr. Nar yaerbof jawrle-awq laer aermawf geufle yawq-awr teumyavni ngaeq le-a. Yaerbof jawrle-awq laer heudawq-anr baenae aermawf geufle. Aqkaq sanqbof nae yaerbof jawr ma. Paqlav maeqlar-awq ngir aqkaq dawq nae yurpar naeq ma. Taiq maeqlar-awq ngir aqkaq dawq yurpar naeq ma. Lafbuiq maeqle mawf-awr taiq lawr, ma-eu mirkhanq nae maeqle mawf-awr taiq. Jawr ma gar baenae yurdov nya-eu nar teumir jawrle-awq lawr, jawrle-awq laer kurcawq mawf mya. Aer-awq ni yaer ya aer nga. Jawrle ni gharduq-aq sanqbof tsawrmyanr dawq-anr nae jawrle ni gharduq-aq aryamq maqpar bif ma. Nar aer-awq oe haw mawf mya, maqjawrle minav-aer toer haw mawf mya oe-awq. Kawr khaer ตอนที่ nawq nae caw tae le khoerghaq nae oe nae ngar heulof narhaq le de laer tov lof aer nae lawr. Yufduq yufyar khawf jav, dzaqjeq dzaqkawv khawf jav ma. Nar aer-awq ni ngar maqnoeq laeq ngeur nar, aer-awq ngar ลงทะเบียน gar maqjawr khawf lawr. แต่คนที่มา heulof nar 300 lawr. เพราะว่า smq nan smq mir jawr beu khoer-awr. Armyav laer maqduq nya aerkhawf ni hawqdzaq-eu poeq laer yabi jav mae. Hawqdzaq poeq laer heunar beu byabya lawqlawq-aer aer ma lawr. Armyav baf bif nar gar ลงทะเบียน gar hawle-awr aer-awq ni maqdzaeq-aer lawr khoernav taf beu. Nar teumirnae oe nae jawrle-awq laer mawf mawf nya aer-awq nawr. Bofle-awq laer-awq tiq ghaq bofle nga ไม่คอมเมนต์ tiq ghaq gui ma. เก่งมากครับ ได้รับพระพรมากครับ jeq lawr. ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เก่งมาก ทั้งสองคน เก่งมาก Yawmuiq ngar Miqyaer-euq guiqlanq bifluf de jeq lawr hageuf ma de. Ngaq nae jawr nar maqkir nya laer teumirnae jeq nga lawr yawqha lawr. Dawqcawq puq mar de, jawr hawluf ma, dawqcawq puq mar de, guiqlanq huiq ma, ngaq ha ghawq ni jir keuvlar mar de arlawr. Mar-iq, maqaer taq-aer ghawq ni aryuif paqtaq nae guiqlanq bizar saqsaq ma arlawr. Nymrcif danqbae lar ngae nar bizar saqsaq ma laer, guiqlanq sharnaeq laf laer bof laf maqjawr mae arlawr. Kawr nymrcif nar dzeur ir nga dzeur ir-eu lawr. Aqcuiv nuima caer taq taq. Aer-awq ni yawqha nae turlar mq nya. Guiqlanq sar saqsaq nae aqdir ha ghawq ir kar-eu arlawr. Miqyaer-awr nawq guiqlanq jaceuq ma, guiqlanq huiq ma, Miqyaer-awr nymrcif aryamq lafkhoer ngaq ha-anr bae nae aryamq bif-awr nae irkanr paw jawr-eu deuq nae khawf ni ya cawqcawq taf mirnae khawf guiqlanq huiq mya. Miqyaer-awr nymrcif aryamq lafkhoer ngaq ha nawq-anr dawq-anr ghoe-awr nae tiqkawv lof ya dzawgeuf lar-eu khaq yawduir ma-aer muiq-awr yawduir ma-aer huiq-eu jeq pyeuf mir-a. Miqyaer-or, ngaq ha aryamq jav-awr nae haiq tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq aqjox-aer taq nga, yaerbof Jarlif armyavni jav nga, maqngeur nar aqjox-aer gardanr coeq nga. Miqyaer-or, nawq-euq zif-eu jeq yamawr-euq heu-aq Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, ngaq ha daefzir gharduq parlar nyani, nuinanq nuiyu anrlar dzaeq nyani maqngeur nar khawfni-eu maeqhu pawle dav ngae garma garbanq canbanq ngae gheu khof laf-eu ghaq pyeuf-eu-aq, nawq-eu yaerbof Jarlif khawf ngeur mir-a. Miqyaer-or, nawq aqlaf lafkhoer-aer naeq ma. Nawr-aq, tsawrhaqzaq-anr baenae ghoe-awr nae bi bofdov taq-awr nae ngaq ha zir keuvni ngaq ha-anr baenae bi dzawgeuf-eu gharduq aqnymr keuvni jav-eu. Miqyaer-or, nawq nae aertaq-euq ngeur saer, aqjeq byov ir-eu lawrkhawf nawq-eu yaerbof khaq maqbyov ir-a laer aertaq-euq ngeur saer guiqlanq huiqma de. Miqyaer-or, nawq-eu yaerbof khaq aqcoer lof dur-awr nae, Aqda Miqyaer-or, haeq ircuf lof dur-awr nae yawshawr, nawr-aq yawshawr mae, nawr-aq iqbax maqanr-a. Teumirnae ngaq ha-anr baenae kakhof ghaq khawf nawr mae. Teumirnae nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Ngaq ha-anr kakhof naeqlaf-eu taef maqngeur. Miqyaer-or, ngaq ha noeqmawr mir-a. Irkanr paw jawr deuq khawfni-eu, Miqyaer-or, haeq kakhof-eu jeq maqya-eu tsawrhaq deuq-anr khawfni noeqmawr mir-a. Garhaw noeq-eu tiq ghaq kakhof-eu jeq maqya law nar, Miqyaer-or, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae aqyawf-eu nuima parlar nyani Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq Miqyaer de. Miqyaer-or, nawq aqlaf lafkhoer-a naeq ma. Ngaq ha-eu gar jawr gar nae jawr jir-eu taef maqngeur. Ngaq ha nuima lafkhoer jur uiq-awr nae maeqhu paw, Miqyaer-or, nawq yawshaef khanqsaer bya ir nya ngae keuvni-eu, Aqda Miqyaer-or, haeq heu navmaqtser ngaq ha maeqpeuq lar-awr maeqnya lar-awr, Miqyaer-or, nawq-eu dawq yurgeuf-awr nae haeq ngaq ha jan peuq ni, ngaeq peuq ni, pafkaf peuq ni, Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Aqnymr jeq aryamq lafkhoer nawq aqlaf lafkhoer-a naeq ma. Irkanr paw jawr-eu tsawrhaq jawrshar maqdov jawr law nar khawfni, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae taqler-awq laer dawq bif ma de Miqyaer de. Miqyaer aqyawfmaf lafkhoer, Miqyaer-euq dawq nae nuishar of-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq, Miqyaer aqnymr jeq yayuf kaf gar maqaer, Aqda Miqyaer yuf ma noeq ma maqaer, nawr jawr nae uvkaq uvleur naeqlaf siq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Aqnymr jeq dawqtawvluf nawq aqlaf lafkhoer-a naeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer guiqlanq shar ma. Aqmeq. ขอบคุณมากค่ะ Yawqnavluf Miqyaer bosav de. Uqcif yawmuiq luf, uir maqngaeq puq ni ngae. Aernaeq-awq, aernaeq-awq, uqcif yawmuiq laer aernaeq-awq. Uqcif yawmuiq de. Bye bye. Miqyaer bosav. Haqnar haqnar jawr-anr bae, aqcawq daef-aer yalar anr maqsiq aerkhawf, aqyawf nyaf nmr maqpar ngeur mae. Aerkhawf yaerbof dzeur ya nyiq ghaq pyeuf mae aerlawq. Nar, aqyawf jir maqpar ngeur nga lawr aerkhawf ngaq mae pyawq nar-aq, daef daef lar khawf tov haw-aq. Nuir nuir ghaq maqlawr lawr yawqnavluf-anr guiqlanq huiqma de. Guiqlanq huiqma de. Lawr Miqyaer bosav luf de ma. Uqcif yawmuiq. Bye bye. Bye bye lawr. Bye bye lawr. Ngaq daefzir mirtsaq saqdeuq pyeuf ma. Aqgar jawr aqjeq mr-eu khawfni, saqcan taf-eu saqdeuq ngar pyeuf-ir ma. Aqcawq-anr guiqlanq pyeufni ngar yawdaef daef ma. Ngaq daefzir mirtsaq yawshaef pyeuf ma. Aqjeq dzaq-awr aqjeq dawr-eu khawfni, yawshaef bya-eu siqkhmq ngar pyeuf-awr nae, aqcawq hawgeuf dzawgeuf ni ngar guiqlanq pyeuf ma. Ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq ma. Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer dovlar ni ngar yawdaef daef ma. Ngaq-euq daefzir aqcawq-anr guiqlanq pyeuf ma. Khardaef-eu khoerkeuvni, aqcawq hawgeuf ni ngar guiqlanq pyeuf ma. Nawq daefzir mirtsaq saqdeuq pyeuf mae. Aqgar jawr aqjeq mr-eu khawfni, saqcaq taf-eu saqdeuq nawr pyeuf-ir yawq. Aqcawq-anr guiqlanq pyeufni nawr yawdaef daef yawq. Nawq daefzir mirtsaq yawshaef pyeuf mae. Aqjeq dzaq-awr aqjeq dawr-eu khawfni, yawshaef bya siqkhmq nawr pyawr nae, aqcawq hawr geu